Прием, прием. У нас тут случай 921. Да, хорошо слышно. Да, ему прострелили эту э, задницу. Не-не-не-не, правую, не левую, а правая булка. Булка же есть? Да, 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 да. Ага, напарник. Ну, напарница. Хорошо слышно, да? Вызывайте подкрепление. Подкрепление, говорю, быстро. Подкрепление, подкрепление это. Вызывайте мне. Да, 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 а то меня тоже ранят. Да. Слушайте, у меня это... Что? Первое патрулирование у меня, так что это, подкрепление вызывайте, ОМОНовцев, спецназовцев, а, морских котиков, Чака Норрисов, так, ну, так, на всякий случай, Сильвестра Сталлоне, а, Джейсона Стэтхэма, Джеки Чана. А, Джеки Чана не надо, он слишком веселый, не надо, нет, нет. Хорошо, хорошо. А, мой адрес, проспект Ленина, 116, дробь 702, 27. Ага, да, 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 да. И квартиры не надо. Я э, в 18 подъезде там стою. Нормально, хорошо. Тогда мне ждать подкрепление, да? Как слышно, прием? Тогда мне подкрепление точно надо ждать, да? Или мне надо... Э, это настоящий пистолет, то, что у меня, да? Хорошо, тогда я стреляю, это, это... Хорошо. Че едете? Спасибо, спасибо вам большое, что едете. Все, все, все. Зохан здесь. Законом конец. Айналды бас, тарылды демім, Қиылған қас, қып-қызыл ерін, Басты кетірді нәзік қыпшақ елің сені. Жалбыр көйлекің, биіңмен мені сан қиялға бөлеттің, Қимылмен үнсіз бері кел деп сөйлеттің, Үнсіз сөйлетті жылтыр көйлекің. Кешірге сән, сенің бұл биің, биіңе тән бұл көңіл күйің, мүмкін шығарармын кешірден Так, так, а, всем здорово, всем здравствуйте. Меня хорошо слышно? Так, слышно меня? Нет? Слышно? Нет? Да? Нет? Нет? Да? Oh, yeah. Лайки прожимаем, пожалуйста. Красный бубалек. Ай, кәдікті Так, қана ребит. Так, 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 так. Так, үтүө кэннен күндү доҕоттор. Бүгүн киһи буоллаҕына биһиги саҥа оонньууну бэрибиэккэлиибит. Бу оонньууну буоллаҕына мин билбэт этим. Бу хаҥа оонньуубут, икки биир сыллаах оонньуубут. Ону буоллаҕына табаарыһым Стас. Отан Флоу диэн ырыаһыты билэҕит. Бэккэ диэн билэргит Флоу. Ол Флоу диэн ырыаһыт табаарыһым. Акча ырыаһыт табаарыһым да. Табаарыһым атта ырыаһыт. Ырыаһыт эрэ, ол иһин эрэ табаарыһым. Ол иһин эрэ табаарыстаһым диэбит курдук эттим да. Ырыаһыт табаарыһым иһин Тоҕо тоҕо хачыгаар миискэ иин эппэт. Хачыгаар миискэ табаарыһым инни просто миискэ иин да. Онтон ырыһыт буолар сразу буоллаҕына. Ырыһыт табаарыһым иин. Туойдьаххай. Энигин Стаска флоуга улахан-улахан махтал буолуктун за бу маны ыппытын манны стримнаан көр диэн. Там пока махтамаппы гема. Мы-то не знаем, что за игра, но примерно көрбүтүм. И сразу мне понравился. Вот. Еще не быһалаах диэн аабытым. Уонна буоллаҕына, уһуннук көрбөтөм, көрбүтүм, аҕыйах секунда, там 15-20 секунд, и сразу, а, ну, понятно. Разберемся. Только кинини онно буоллаҕына омуктуу этэ, бу тоҕо нууччалыы, я не знаю, в чем проблема. Хотя проблем вообще нет было, наоборот, туары били американец курдук буолалым дана. Наоборот, нууччалыта үчүгэй. Ну, посмотрим, что да как, как да так, как-то так. Так, чааппын түргэн матыга ааҕан кэбиһим лайктаргытын баттаан. Дорообо зохан киһили стримнехан хейтердерге наадыйымаҥа диэбит. Сороҕор ньирбэ тулуйбат хайдах гыныаххыный? Потомок сиди дреда. Үчүгэй бэһэлэ стрим болсук бэ чоконю диэбит Дима Бен. Даро бандит үтүө кэһинэн дорооболорун киһибит. Ханна барбытый, хайдах буолбутый, туох буолбутуй диэбит. Якутский танкист умнан кээспит быһылаах. Ага, стримы умна ликпит, когда умнукпутый чары, ждем полицейских, которого мы заслужили. Здорово, Зохан, Ютуб Макаров, здорово. Никита, здорово, Ютуб Макаров почему-то смеется. А, когда, ха-ха. Угу, угу, здорово, Аю, я, да как раз хотел купить игру, концерт курдук диалог, туз пошел. Жестко дина, кино курдук, нахнобить. Ага, потом, сука, и надо ведь четко обешь, куда я попал. Ты попал на стрим Зохана Якута, дизлайк, олох баттаман, кэбис тебе, абсолютно с тобой соглашаюсь, хорошо, нормально, слышно. Два, да, нен, те, тут, там, та, та, что? Какой, что за, да, нен, тете? Я не знаю, что это за... Что это за страна такая? Дат не не знаю, что за слово. Да ладно, пускай. Амен, Захан Капел, всем здесь здорово, Костюбет, ага. Алехандро сказал что-то типа огонь, мне нужна зажигалка, я хочу покурить. Знак какой-то, вот эти, или вот он мне нужен вот, как бы электричества не хватает, Чисто сахалныттан көрө киирдим бүппүтэ битти. Зохан, где я? Кто я? Уол балык хаптарбыт дуу хайдах дуу дорообо Зохан, здорово, бро, Колян, здорово, сахалы карай, дорообо, сахалы тоҕо переводтаабаттары. Забить премиум бро, дярас ходу лайк, здорово и так далее, и так далее, и так далее. Ну ладно, начинаем игру. Ну, карьера. Карьера новая. Так, музыка, почему такая? Пол, мужчина, женщина. Ага, вот так вот. Апа, ам, ам, ам. Конечно, мужчина. Арун, Арун Саэли. Слишком много говорит, поэтому Орун Саэли. Онон бардибин диэн курдук киһи буолах. Ноа Джей Джонс. Карьера Ноа Джей Джонса. Он живет в Трафальгар-стрите 269 на Брайтоне, Брайтон-Бич. Дата рождения, место 1 января 1982 года, Брайтон. Семейное положение, холост, не замужем. Холостяк значит маньяк, потому что он старый, но почему-то он до сих пор холостой. Это настораживает, но Джей Джонсон вы не будете патрулировать. Вы уволены. Уволен. Так, Дэнни Лопес, что за покемон? Так, примените это там, оно тапает. Ага, тоже с Брайтона, Лея Елли, дата рождения, ага, 90-го года, ага, семейное положение, женат замужем. Ну, можно подумать, можно. Фрэнк Миллер, ага, дата рождения, и так далее, и так далее, женат замужем. Фрэнк Миллер, Арун Саэли. Ну, Арун Саэли было бы, потому что он внешне похож на азиата, внешне похож на азиата, значит что? Я хочу вас. Ладно, инвертированный взгляд, что за инверти... Какой нафиг инвертированный взгляд? Не нужен нам никакой инвертированный взгляд. Сами вы инвертируете там, в своей стране. Режим игры обычный. Если вы впервые играете в данную игру, мы настоятельно рекомендуем начать новую карьеру в обычном режиме игры, поскольку вы будете получать полезные подсказки и помощь, которая познакомит вас с механиками игры. Вы можете изменить режим игры в любое время и при необходимости изменять количество получаемой помощи. Мы рекомендуем изменить режим игры на симуляцию после ознакомления со всеми функциями игры, чтобы получить более реалистичный игровой опыт. Использовать режим симуляция. Нет. Ха-ха, нет, нет, нет. Я пока не готов. Зохан пока не готов. Он новичок. Обучение включаем. Нет, зачем? Обучение не надо. Доктор? Хотя, доктор. Обучение. Обучение это только школа выживания, габында. А, нет, давай лучше бы я Так, новая. Ап. Все, применить сейчас. Хая. Начать. А, вот это же. Так, все, лайки прожимаем, погнали. Ой, канака, видно было. Ойко, ойко, ойко. О, у, а, ханна баар Так, прогресс карьеры 0.30. Али 213. Чё? Меня зовут Али, что ли? Зоха не не. Так, хайбыты, выберите участок. Ага. Плавильный котел. Котел, котел. Плавильный котел. Что ты хотел? Котел. Так, открыть материал, у тебя прогресс участка 150. Получайте звезду за службу, чтобы открывать новые районы, на районы, патрульные машины, инструменты и другое. Нордпойнт, вызов штраф за парковку. Так, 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 так. Бастанкер их так было. Короче, парковка и так далее. Вы неправильно, что-то, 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 что-то. Вот у где? А, бастан Так. Доступны новые дежурства, новый день в офисе. Проверьте доступные дежурства. Каждую неделю вы можете запрашивать до двух новых дежурств, взяв выходной. Новых дежурств, взяв выходной. Ага, хорошо. А зачем мне выходной? Вы чё? А, пока я играю в танки, что ли? Ладно. Я же супер работник года! А может, и тысячелетия! Такого законопослушного работника никогда нигде не было. Я даже, как говорится, я даже мух не убиваю. Бараман-то не ебаная муха-то! Son of a bitch, motherfucking man! Открыть материал участка, выдав штрафы. Так, так, так. Выйти. А, то кто? Выбрать. Выбрать, выбрать. Да ты говно. Во. Подсказка для патрульного. Блин, что за... Подсказка, вот жестко жүрген. А я күнде подсказки бердилер, онда битте тугуды. Так, Гера? Уважаемый сотрудник полиции, полиция Брайтона подготовила для вас важное сообщение. Игра находится в раннем доступе, и разработка все еще продолжается. В игре присутствует основная система для вашей повседневной работы, а также множество задач и функций, которые вам непременно понравится выполнять. Чтобы по-настоящему понять работу патрульного, прочитайте внутриигровой справочник, доступ к которому можно получить с помощью полицейского компьютера. Помимо этого, мы работаем над системой обучения, призванной знакомить игрока с различными аспектами игры. Ваши обязанности. Так. Немножечко танца не помешает. Лайк за разнообразие стрима. Захан, ты огонь. Михаля, это ты огонь. Спасибо. Улахан улахан махтал махтал болсын, Михаля. Так. Наш стрим было. Так, ваши обязанности, дежурство и снаряжение все еще могут измениться. Набор данных функций будет расширен в будущем. Так, олата, ваше дежурство и снаряжение все еще могут измениться. Ага. А, олата, бастан чмо, короче. Бастан господин чмошник. Он там был на крутой-крутой. Олата бастан машина это было, получается. В игре появятся новые участки и районы, полицейские машины, бортовой компьютер, ночные дежурства, режим многопользовательской игры и многое другое. Да ладно, многопользовательская игра им бар булар, келин. Ага. Не стесняйтесь делиться с полицией Брайтона мнением о своей... Ага, не буду стесняться, давай. О, минки ему да? Онько. О, жестко какие это? Так, выписать штрафы за парковку. Выписать штрафы? А он что-то сидит. Кайна, олар маринка, тур, үля-ля. Да кто танк олар был, о, коротко. Пух-пух-пух. Не пробить ее, пробил, пробил, пробил. Победа, чатур, битте. Доктор, мышка, он коротко. Так, управление, управление, чувствительность слишком жесткая. Что за наглая такая чувствительность? Во, нормально, все. Так, нормально международно. О, разыскиваются какие-то опасные преступники. А между так, бу куорат, блядь, проблемалар. Кимнәй бу? Билер ким бар да аймактарын ен. А, көрүк караны ко, манны валлана кими де билеппин, карагам кадары. Карагам зуган курдук болан. Кыргаз карактак боламын мине ме көрбәппин. Ачык та манна кими ячык кылы бар тура. Так, кени кени көрүк бастам селип битти вакты бу. Кофе, не кофе и так далее, и так далее. Тяп, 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 тяп. Что-то расследование будем вести. Берем бит, бираңар бу. Ага, почти. Примерно бираңар. Эбе там бит, что давай бар. Туалет так, а я. Блин, о, ко, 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 ко. Брайтон департ, Брайтон департмент. Ага, брайтоновская депортация, депортирование. Кого депортировать, девушка? А? Кого можно депортировать? А, привет, Зохан! Я люблю тебя! Я знаю, что ты меня любишь! Я очень сильно люблю тебя и очень сильно скучаю! Знаю, знаю! Хайа, хадай, делают чудо! Эх, ох, манна туохта суох пока что. Еще көрөр. Көрөр жабын. Бәрбеккеле баратын өдатын да. Если что, мехазонна. Дуғанға, мен баарым. Бу мисеккеға инетиме. Митики быха баарсыбат. Мен баарым бартын. Мен закон не мен болуқта, өдатын. Еще и нормально. Ага, қай мисекке еще да. Эй, бу қанттан шөй болуқын. Бәһә, оланы папкалар бүйтер тәстім. Қай дүйәтігін дағны бұл баппын. Я, бана папкаларын. Бля, қандығын әспітім өт олар. Қай бұл хити Лиза көрбәтады. Лиза көрбәтады папкатын. Уа, көрбәтам. А, көрбәтады папкаларгын. Бля, қандығын әспітім өт олар. Ча-ча, булуғын мисика. Не бедама. Оскуй, нормально все. Все нормально, все нормально, просто офигенно. Ты красавчик, молодец. Только ты очень черный. Ты отличный загар. Ок, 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 тоқтат, так пока что. Ага, ага, эскап, не эскап и так далее. Ага, дверь открывается. Я крутой, типа. Ага, заходим была Америка, что болдун? Ничего страшного. Опа! А, моя страна! Судья дряд представляет. Зохан. Каным ровно. Ага. А, как тут прохладно, как тут хорошо. Ха-ха, үтөгүнә. Ағылы біләні кыз, а? Кәлер ванды кәсте қара. Так, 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 так. Кыз, қаддарына. Интерене багырым нақыны, еп, посмотри. Нарушник тәбіні қадақты, а? Ә, қаны кыныма. Тоқта, тоқта. Тоқта, тоқта. Туға да, документін көтер. Нормально жанды, бар. Показывай это удостоверение. Да, да, возьми, возьми, вот мой документ. Сейчас проверю. Так, State of Frank водительские права. Угу. Это точно твои водительские права, да? А вы что, по фото не видите? Ладно, ладно, я вижу. Так, Купер, Харпер, Нельсон Корт, Брайтон Франклин. Ну ладно, это... Не надо тут юлить! Нормально? Если что, зови меня. Я тут поблизости, это мой район. Поняла, да? Ага, ну все. Nice Нормально. И это пешеходка зонага Ренер, мастерлар манна рактактар. Так, тугуна бдин ну-ка. Угу, браво ну-ка. Ок, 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 ким ким яхурян, ким яхурян? А? Эс, тугунен жылаты донна. Эс, тиктакын мен мен полицейский бин ёка, мен бартын биликтакпын. Ким не урысан? Мавонгы турысан, мавонгы та. Точно мамангы да? Ренер ёка, көрө жабын. Эрен тай. Эр, өйдөтүм да керегин Онны манна мәнер ең көрөр проститутка кейин. Я только көрө жабын. Карак карак. Алмаз глаз. Ёлка, херктак кейди. Да, бүгін епке парковка да. О, бу били. Атана мастыны алып мутей бутта хаңа. Бу мисекке масета туру бугала. Да, парковка ты суя бугала бутт. Но паркинг денде. Ай, ёлка! Мисекке да вот. Ёлка, папка не өтер Так. Но не парковаться день. Так, вызвать эвакуатора. Штраф за парковку. Эвакуатор, говорю, что ли? Как? Почему? Тебя ладно. Штраф за парковку. Так, штраф турика. А, так, тух тебе да. О, так, так, рядом с пожарным гидрантом паркомат просрочен. А, положение выравнивается. Вот парковка запрещена. На тебе. Так, парковка мисекке. Ебаный маскетный гәмә бу үтәлген бу парк штраф эвакуатордан ылаңа канады. Мантан эвакуатордан баран. Мин эвакуаторынан жемай гариктери канады. Күлүһүн көттә. Мин эме катахалыкмын барым ди бар. Ок ок ок. Что да подозрительная девушка. Ай бу хада каты. Бүгүн тураган, бу атаккан кадар тураган тураган, кадар нормально гында. А? Ё, какая. Your ID, please. Так, документин көтөр ну-ка. Here you go, officer. Ачыкыла, ачыкын ин түйрө бетер. Тоға чыкыла жан. Кингалланнан да. Оғынын кірбіді. А? Уак, уак. Көлөр ёка. Так, ага. Жагордум, шөй бұғыла. Ачыкы, қатскары чыкта оқын ёка. Ачыкын мұсты оқын. Қалан көріқа. Тұрманна. Ёка, қаддары кутталақ бұ. Поверхността. Тескін ин қостары шөдік. Нормально мандыкын. Бо. Кыстыма. Ага. Қана, туй бу. А, юз была акына бит. Марихуана! Девушка, что с вами? Олиндаваны, ёлки-моталки, мячик. Мариху... Так, тоқтара, тоқтара. Так, ну, задержать. Тоқта. Хранение наркотиков. Подходит под описание распространения наркотика. Так, хранение наркотика. Вы остановлены, поскольку меня есть полагать, что вы наркоманка. Понимаешь, да? М? No, that's just not true. Ситимел, мин художникпын. Мин вообще наркоманка буолбатахпын. Мен вообще наркоманка буолбатахпын. Индемептим Көрдүм де марихуанам буллум. Буллум барды. Доказательства барды укту. Бар, битте. Это самое. Көдөр үшөдүк өссө. Башы үшөдүк обыскайды кынады. Ыма ылмандыкын. Көдөр үшөдүк. Yok. Атаккын үшөдүк көдөр. Буккарин тудук истабат энигин. Бу марихуанам бар ди бар. Так. Кеманны yok. Марихуаналан баран токто. Наркотик. Хранение наркотик. Токто. Тулуй ханнан барма. Хранение незаконно. Адвокат реме. Выпак. Токто. Хранение наркотика. ВН, ВН, 8. ВНВ. ВН8. ВНВ конопля. Продажа наркотиков. Ну, не знаю. Да, хранение наркотиков, ба? Хранение незаконного количества конопли. Угу. Все. Так, вы арестованы и это... Please, no. Прошу, нет, индема. Карман барды. А? Он это, саңарма. Отай саңарма. Так, вот, трыңырыка. Алло. Медика калимана, бу манна наркоманканы туттум. Ытыякпа билеген машина ытыякпа. Ага, кетеген. Турун. Кандан көрөр жокка. Отай хөбләбәп Сымыр куанны турда жуу болу болу. Бача хаскыттан эдер хаскыттан. Ул ети болуктак ки. Ту мен манна хитни могты жонун ин ту якпатыктыр да. Зохан бардым бахарыкта. Көрдүм аны. Калым бу үйдө бар бу кийин. Бу кийин. And come Зохан жестко кийин. Тутун тутун бу кийин. Чабака. Аңа жыл еще дүкөрсө. Тардыма вот табак. Аны бар. Башы табактамын. Хөбләбәппин мин табактыларын. Онан мин табактаапын. Када баныйда. Үчөдүк көрүн тутун итики. Особо маньяк болу бар. Кантып билек бити. Кыз табам. Мәбдерла мутаптыбыт. Не күлелек такыт, нормально. Лучше мен тардым, народ тугар. Бем марихуана тардым, чем кан хайра эдер кыз. Олну инди кандак паныйда. Кино тустаргар мен жаттанабын бу, марихуана. Хылайы барданако. Айна хылайы манако. Кай бастыгар ареспет. Да, бу кыз окку кокка. Туран хедо кокка кылгы бем барагын. Токта бимигине эмес тараптылар. Токта, токта. Кылгы окка баппыт. Так, көрөбүт. Карак глаз алмаз. Так. Түйрөккөн око. Түйрөккөн мана бутуруккар ол декке. Мхм. Окей, кой, а кылып отып битти. Жок, Ас, ас, үчөө нормально. Үле чөйдүк бара турар. Туайда. Бем кылып кем барам. Так. Этот мужчина, эта женщина переходит дорогу в неположенном месте. Где? Где? Ханна, ханна, ханна. Олда. Ах ты ту! Ах ты тварь! Келерманна! Тохто! Ёбаный! Келерманна, ёб пасыма! Да! А? Эйлем, тохто деймін! Ёка. Келерманна тууманна. Ту кыл отго бакында ёк, окку готтунара бакында. Please Көтө show me your тугунан. ID. Ыкса тугун. Көтө беде. Sure, officer. Here you go. Нормально, алгас бырыстыгын, зохан. Алгаска, алгаска. Алгаска деме. Тур. Тискини уна жакын аяғын фото багыта бу. Yok какие-то. Так. Токта, кайы битейді бу кейini. Yok, туунна хуаны хаддара подозрительный багайын. Ага. Көдөр мана. Маныгы. Нормально тур. Камнама. Жөйдө. Кусачкилерine те туққа жа бу. Ото туңурақ кырнар бар. Төбелебен туңурақ кырнарга. Кусачканы жажаларын. Билбетим о дейин. Кусачкилерine те туққа туганаларын. Ту мени кары курдук көрөгөндө. О, нүк тийбетиме. Ёка, үчүдүк тур. Ключи, тоқа ключтен. Оту жебин, жебин арыйар бар. Дьиэлээххин дьиэ. Бэйэм дьиэннэ, точно бэйэм дьиэннэ. Аа, бэйэм дьиэм. Точно иэниннэ. Меним, меним дьиэ, меним бэ буолла дии. Дьэ көр, көр, билбэтим да, бар. Ёка, арендалаабат иэнинигин дьиэҕин. Вот бэйэм олорбун. Аа, молодец. Ёка, блокнот, туохха блокнот дьиэ дьаанан бу. А? Өлөрбүт дьонноргун ааҕа дьаанна манна. Хэп буолбаккаҕын. А? Вот он, хоһоон иин айыр барыйын. А, хата не ди, хэп, хэп, ключи от машины. Только ключтеним от машины. Машина болдум да. Оп, ол бутун машина. Хэп. Эрен елка. Так, ыстыраап хурибаппын че болдум. А, бүгүн аныскайны кыныма, хэпта, тохто. Барбутена. Сержант Тымытов. Махтал улахан улахан, сержант Тымытов, улахан улахан махтал. Так, хайыққа, бұны немек папын. Так, сообщение о нарушении. Так, оны енді қама әптіні, кығыл отының. Сөбіләп әппен мен кығыл отының қамалар. Не дәтін? Күй қоды көріқтақын, сайын де білген, тем более сайын. Әйі знак берер, таңара. Сайын суық болар, көк сайын дейлер бітті. Ол ата көк оққа турықтақын. Кығын өсі кығыл оққа тө бар тура әпті. Әлі құрыты кығыл апын. Өлді қая. Мен бәппін егін аймағымда, оғымда, туғымда ботаққын өйдадын. Әп, әп. Мұны болағына. Турама манны. Так, устырап тұққа бар біті. Yok, қачын бар да? Это, кірі бар. Так, қачыгын ағам манна. Writing you a ticket for Ағам манна, jaywalking. мені яқа, That will be короче, around $20. күлбе доллар беріп тақын. Өйдәтін? Ага, мені мен оғылыр дақпын. I didn't expect Онан it to ахат be етпін that надо. expensive. Өс, нахай улақ дейді. Қадық хинник баны да. Күнілақ деме. Хүлбел доллар берамды хүлбел қайғы көбінді. Чотугу қайғы көбінді хүлбелге. Уқ, уқ, ойнаты бінді. Ойнап тоқ баста. Чабар! You're good to Iki go. қарақ, Bye. iki қарақ па костюме дәтін да. Очкулақ бола бола. Ота костюме, урдал пеңін, ёкка. Сатаналар. Бой беттен уже кейіне бетін бартын бітерділер бұ. Бастығы жуысты ба. Хатаналар иді, ёкка. Бой мен кылуққа бар нер бітті, бұ онер. Бұ қайдақты. Чо болды. Так, ол декі бар әдеққа. Қамасыны ең берілері. Бұ манның үчөйлі әкке. Ама үчөйлі әкке. Так, қай бұл бәле бетті? А положенном были месте, ага. Так, манын кирек қарана ко. Так, манын қанда. Көрекке баратын көрі жоқ қанады. Ок, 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 музыка. Музыкант, молодец. Қанны көрі істеген. Достан чурчаны бір өлер істеді. Молодец, отчауна. Лайк тебе. Егін кейді өлер. Кейді өлер даққына қайыбын, бір істегі қайып папын. Молодец. Үші ырғалар істері беккен. Қай бұл кыз? Тоғаларды манна. Арестуйдуын да. Өс қаттық болды, мен просто ол бұн кете олар онда. You're Бала good to go. чоғына. Разы текін ки бір еметін сей тұры жағыманна. Жүдік олар онда. Тур лучше, а. Бача дер болын барыңын, ол пасколар, неме ақын күрдік. Оннар хетті он астақ, ағы он астақ, тоғы он астақ әмі олар баттар. Эхи манна олып погити, общественное место олып погити де ұқтақ. Нөйдәтін, так и так бұл бітер ба. О, а я тебе мой жаргын, айка бар соқан, не бебек деймін. Бардым, бардым. Чайкада. Ёп, посмотри. Так. Аяға давай. Бе, бе, аргис бәдені гит. Э, ол бәппет. Я көрін. Аргыламан, отой аргылан көрі құтты отой. Аргылы бола қыдым менің ұрарын өдәтін. Мен көрдік, отой олыстым, бағыр. Көрі бит. Бағой. Бір еме біттім. Нөмір бұл ұрыннан ары. Ағыз 9 14. Ага, хәтті үс үлбекке, төрден ағыз, 33, 12, 6 12, 5. Хорошо. Әрі туғым тағаста тақырна. Ай бұл туйды. Так, подозрительные лица мало да, да. Ага, еще было. Нормально. Нормально, нормально. Хэп, те. Так, где барыққа? О, бұл масыны, блин, масыны бәйме бұны құмбағары күдікін. Тоқтар, мен мана турубын жоқты. Тоқта, масыны тоқтуды жоқты. Хория мана туруққа. Тоқтуғыны жоқты, ёка. Тоқта! Тоқта деймін, тоқта! Көрбакканы бұл пешеходная дорога дей. Қандық. Тоқта, мен мана звонным. Алло. Здорово, Вася, туғын нақын, кәпсә, honunнуңун. Ага, тоқта, кетас! Тур инна, пешеходная дорога тұрыбын дей, ёка. Алло, Вася, а, туғын, қай қада балықтатын? А, мен еме теңге жабын. А, жа, давай, звонны қой, Вася. Да, давай, ага, теңге. Өт! Көр, ёка, пешеходная дорога. Туруқ тақын. Тоқта, сөз орны хабынды, әте, хоқча. Чабар. Оң лүйін. Тоқта, Тоқта! Тоқта, пешеходная дорога де! Тур! Токуйдуубун мин тугун ыктаатыбын, он токуйдуудуру. Ча бар, үчүгэй. Барың. Пробка создавайдаамын оны әпті. Бля, мен маннык пробканы создавай дииллэрин. Ёлкалар. Өсө бикини пешеходная дорога түннөргө тэстилер. Хады бу бучоннор иди ёлка. Или бар бучоннор иди. Карлы быылак бутты ёлка. Так, туй буна. Вот кофе экспресс. Ага. Кофе экспресс киран. Ой, ок кибеппин бит. Мин курдук кейинигилер бәттер бит. Так, смотрим, смотрим, смотрим. Ага. Ага. И так далее, и так далее, и так далее. Көрүк кара, көрүк кара жа. Дор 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 жүктү бар. Буги оскорхан үшөдүк айны хижер быrak бутты. Так, бу хадда хадда бу буту масыятын көрүк кара үшөдүк. Үшөө масыяла бит. Үшөө масыята. Ага. Валид. Туй инвалид-то. Так, токтор, токтор, буйна. Валидтен инвалидное кресло жоннора, да? Выбрасывай мусор в неположенном месте. Мусор бырахта! Ах ты, намек! Ёлка, мусор в неположенном месте бырахта. Кэлэр кыыс! Ту бөҕү быраҕа дьаҕан, отен бөх бутакын туй кин бөх тигин тохто! Ёлка, сүкин бөх ту бөҕү быраҕа дьаҕан. Ота мигин ФП мигин ботак тоҕой ти бөҕү мусоры. От слова мусор. Уса быраҕа дьаҕаны. Харыстаабаккын бу куораты. Айылҕаны ботак куораты. А? Так, за I'd like to see your ID, please. Here, officer. Тәтә мә туаттақ. Абаһы, бәхтер зайбаллатылар. Ноқтым, ноқтым. Әпті. Аста Уотсон. Уотсон. Уотун уақты, бу туақта төрпүттері туақ кухан. Ок, жуыстор бітті, тоқта, кетес. Тур. Так, уотум суақ денді. Бу Уотсон ден ту туақ күні бу. Сон, утуябын. Вот, огонь. Огонь не утуябын денді. Так, тоқтар, аны. Бу услуга ин оңобата дегендер жоннорга. А? Уотум, уот сон ден латы. Уот, онна утую. Сон. Түл. Уот, онны түл. Жекті ба аттақыны. Сыға, сыға, хаддары атын. У нее красные глаза. Олинағында тоқтар, ноко. Қараған тоқы кытарда? А? А деме ёлка, қараған тоқы ылый. Тоқтары, тоқтары, ноко. Қайық қарына. Обыскай дыққа. Полный обыск. Маныкын лигин. Амнат. Вот. Әчіллаған ең бұғылақ бұтты. Әмәхәңі чөе бит. Так, көдір бұ. О-хо-хо-хо! Бәқ! Дебетің жа. Өсті кейіні өк бүтін, әпті. Мен еген башы 15 жыл көгі, әпті. Марихуаналақ бағаста. Бу тоғы табақ тығы. Кыз, бейдер кей табақ табат, эхип табақ тығы жат. Бу кыгыттар отой иле бар бұттарды, қайдақту. Қайыққан, кәлеманны гёлка. Выбрасывание мусора, распространение... The reason I stopped you is Тоқта, because I saw мусор you ботақ littering. тоған икін, иккин батта. Так, Sorry, officer. простить, простить будет... Бог тебя простит, а не Зохан, хэп хэп болу. Хэп болу, баке, хэп. Так, қайыққа надо ведь. Сообщение о нарушении. А, доктора? Выбрасывание мусора. Че мусорга ыстырап таапын? Тоқта, гаман қатчым ағаяға. I'm issuing you a ticket for Так, littering. ыстырап, It'll be бер about доллар. Эти, эти $25. мусоргын қомай онна бараңы. Датын да. Oh, come on. That's so much money. Боллун, куча денег деме. Отработаешь. Үлеле. Күнүстері тугуманны камага жаган. Үлел бек официантка. Ихит доярка. Это доярка вот так. Үлел бек, короче, атыылаак оны маны. Бягына тыылаама, главное, туактара тыылаа. Бирески ин бу манны тоғуй. Мин ачыктатым, хәпта. Оны боллан кайыкка. Гелермин, нужник тайкыр болсын. Не не беддергин. Незаконное ношение оружия беремин да. Э, береме. Очоны ее к месту преступления беремин да, еха. Ок, ок, пожалуйста. Простыгин. Очо наркотик. Так. У наркотика когда ты? А... Так, хранение незаконных продажа наркотиков сая говорю, да все. I have to arrest you for Так, вы carrying too арестованы much за ношение cannabis on you. конопли. Please, no. Вы имеете Please, хранить no. молчание, хепта. Please, no, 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 индиме. Все, храни молчание сейчас. А, так, вызвать. I need some backup Прием, here. прием, Take a suspect into спецназ custody. Спец... Хорошо, кэлин түгэнник бу манна адьакада случай буолла. Наркоманка, хараҕа кып-кыһыл отой. Эн тугу көрөн туран бар. Это тохто, туох туох буолуоҕун, туох этэй, туох диэн буолаллар били. Свидетель буолаҕын. Понятой. Бу кии хайата? Хайыгыный бу? Када-када хааммыны. Ёппасмат. Да, кэлиҥ. I'm here to take your suspect into custody. Please, do not resist and come with me to the patrol car. Илдьэ барыаххын наада. Чаһыыр I аатта have to. Мин дьуурустуом бүппүт үһү. Айыгыты, массыынаҕын саан я. Эс, пошел, бэйэм массыынабын мин эн курдук бомжары ботахпын хөрөм ёкып. Хайаана, көрүөхпүт ким хайдах массыылаах буоларын, хеп да. Мин манна хаччы бээтин оҥоро дьим. Хата массыынаҕын ааҥын арыйан ман киириэххин хата курдар киириэ дьаҕаны. Сүөһү. Так. Эҕэ да кытыйна, тоҕо чыкылаа дьаам бу? Мааҥытын мин диэки тураан бу манна хайааты? Чэ буолла, турун эрэ. Ок, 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 үлэһиттэр. Ага! Да, Да, здравствуйте, дорогой друг, дорогой друг, и не я, не дорогой друг. Так, откуда прибыли? А? Документы есть? Нет? Так, открывайте вот это все. Так, я не могу зайти к вам. Че, как это? Иди сюда. Сюда подходи. Ты, иди сюда, сюда иди. Не, я не слышу тебя. Это... Я не могу... Блин, а так не... Так, ладно, это... Это... Работайте, хорошо. А так Чему а так О, метро бар, метро киирдэ. Так. Ото дьууртан бүппүт диэбиттэр дии. Айыы турар бу кыыс. Ээ, кэпсэтэ турар эбит аа. Хана, метро киирбэппин да. Пахай. Ханна да киирбэккин. Так. Кэтэс, кэтэс! Киһи аан үрдүгэр багына. Айкынына! Доктор, ото ты митиннерге бүтүр хаябат да. Так, это не моя родина, как бы. И так далее, и так далее. Ото мин дьуурстуом бүппүт. Оны хайдах гынабыный дьуурстубун? Туттарыахпын не надо было, было, да? Так, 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 так. Кылокка тураллар. Все нормально. О, как, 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 Туран, туран! Молодцы! Так, тура көрүөххэ. Подозрительных людей нету, да? Подозрительных людей нету, да? Ага. О, халламы тоҕуобай. Биир да баһаар да туох да О, бу дьоннор чуба массыылаахтар. Блин, мин массыына ылыахпын надо ведь. Так, окей, вот буолла. Хайна, хайна. Ду, кимнин көстөн бу? Алло. А, өйүн да. Өйүн балык Ур төлпөңүн, келер манна. Уох тиек кая да. Хория каян көрүк бар, доктор. Please show me your ID. Да, документы, покажите документы. Sure, officer. Без проблем, Here you go. офицер, держите. Что-то у вас больно знакомое лицо, где-то я вас уже видел. Не вы ли этот курильщик заядлый, да? Харрис Николас. Брайтон Франклин. Ага, выдано так. Документы номера. Что-то что? Разрешение на оружие баар эбит. Хаятын да. Разрешение лаха оружие. А то был турба. Был тургар да. Точно был. Туохха бултуугунуй ол дьоннорго да. Ох, ох, оттон туох этэй кустуом ин дето күһүн. Дьоннор өлөртүөм диигин да. Кустуом диибин, кустуом. Точно куста. Дьоннор ботаны. Дьоннору патанигин гытыайын курдук. Ох, ох, папа, мин законопослушный, самый хороший гражданин. Сепча. Так, доктор. Ох, техпыны, а, им бери каддара. Абла бапы мин каддара. Кухамат кестулран каддара. Эйин башы хүббе, хүббе тахыга кайгу канады. Тоҕо диэтэ кана миттан аска биимээх есил быдымыты. Өйдөөтүм эйигин. Онон тукан биирбэтэҕин. Билигин уже мин коп буоллум. Инньэ гынан 25 сылга. И то 65 сылга угуохпун сөп хаайыга. Иэскин төлөһөр буол. Тохтоо, задерживаем. Подходит под описание. Эче хуох, наһаа кыммап буолуох. Чабак кэбэ. Good to go. Оннятым, шукаладым ити, шукаладым. Нормально. Есть мин гитара, так мы хакпын. Бир баг. Дежурство давно окончено. Он отчон хайбыны. Так. Ну барыккара. Во. Дежурство давно окончено. Үлэһит да уол көрбөккүт бу дежурствота бүппүтэр аппыт. Ок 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 Чумо! Кэлэр манна! Ёлка! Доктор ну-ка! Кэлэр манна! Блин! Хайыккана? Оп! Тохто! Сообщение о нарушении. Так! Переход в неприличном... Че узнайдан? Блядь, ебаный! Тураба бокалуга! Сүһүйдәтин да! Ага, хеп махта. Баллантан ёлка! Харап костюме. Дежурством бүппүтү. Сэрэн ёлка. Дежурством бүппэтээбит олар кайым эте. Так, картабытын көрүөххэ. Анна бар бути. Айда кыбырыктаах бути. Бу кыбырыктаах бут маннык хапта. Мини картата хуа битти хатана. Сатана. Так, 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 так. Бу көстөр битти. Хетти 15 метр. Бу. Так, Сава Петров. Здорово, Зохан. GTA да бу. Эх, GTA вот так. Это новая игра. Ол кэннэ арестуйда. Зохан балаларга обустары. Обустыгым. Айка чатак папын эми үйрөтен эрелле. Так, мне чат актакпыны ыгыллалабын. Это женщина переход. Так, кай ну-ка. Бөккүлләмиттим. Үләгәнтен икки билет атыгылыстым. Атчыладым. Ити дьоннору хаятым. Табаактар далларын боптум. Уонна оллаана хүлбэ даҕаны хүлбэ 5 доллар. Хас доллар даҕаны доллар. Короче, киһи киинэ барабыт өйдөөтүн. Бириэмэ муох индиэмэ меня это не колышет, хепта. Киинэҕэ барабыт диэтим барабыт киэһэ. Хэттэн аар чааска бар булар. Эн хэттэҕэ үллээн бүтэҕин. 30 минутытан кана. А я уже в участке. Так, так. Өллүбүт. Оп, оп. Хайа бу? Дэр. Так, компьютер бар туох баар. Көрүөх қойну. Алконока. Отчет о дежурстве четвертого. Угу. Пеш, очки поведения минус 5, очки дежурства плюс 0. Что? Пешеход минус 5. Парковка минус 5. Ой, да в да? Штраф потеря очков поведения без компенсации напарника 20%. ОП участка 24. Правильный котел. Так, парковка на сыгабир да? Парковка на сыгабир да? Пешеход минус 27. Эс минус 27 барата жабы что ли ладно, Я мог пешеходом плюс 15, плюс 23. А, бастан. Короче, боллағына баста. Бу минус 5 тен очки поведения туқтур еппин. Бастан апын етекпін надо бит, представить кынықпын надо бит, онар стуйдур бар, права читайдықпын надо бит. Өйдөтім, өйдөтім. Все хорошо, нормально. Новый день в офисе, проверьте доступные дежурства. Каждую неделю вы можете запрашивать до 2 новых дежурств, взять выходной. Ага, да. Короче, блин, ровно, как на ниточке. Опа. Да, бүгін ыстыраптамады деп. Отой мөғілі бәғатын мөғіліні бет. Үлі біттен үйрестілер. Жабы де. Кухаған апы... Ты плохой полицейский дебіттер бұғыла қолады. Очки поведениям көрін дебіттер. Бүгін бас уже өшөй бит. Кыспытын киданыңы бапыт. Здравствуйте. Здравствуйте. Я не дежурству сейчас выхожу, да? Да, да, Зохан, что с тобой? Что с тобой не так? Нет, нет, все хорошо. Я просто нормально. У вас как дела? Нормально, да? Нормально. Ты какой-то странный сегодня, Зохан. Нет, нет, хорошо. Миша, друг мой, как ты? Нашел свои документы? Нет, нет, пока не нашел. Ладно. Удачи, добрый друг. Бүгін уже еще и было. Короче, поведение вот мальтоқы. Үләбіттен устарство бұттар. Так. Какой солнечный, хороший день. Солнце светит. Птицы ползут. Крокодилы летят. Так. Я люблю эту жизнь. Хорошая у меня работа. Ага. Хороший я человек. Я самый добрый человек. Вот. Какая-то женщина идет ко мне навстречу. Здравствуйте, девушка. Пожалуйста, пожалуйста. От всего сердца я, от всего отдела полицейских, я могу ли я узнать у вас запрос удостоверения? Можете ли вы показать мне удостоверение? Пожалуйста, девушка. I'd like to see your ID, please. Буонни бэрээдэктээх буолуохпун наада эбит оччоҕуна. Here, Сүөһүлэргэ. Возьмите, ылыл. Так, у вас вот отличное фото. Вы очень красивая девушка. Глаза у вас очень хорошие. И вы как солнце. Светитесь. Порхаете как бабочка. И имя у вас Нильсон. Рой Нильсон как. Вы боец UFC? Шутка. Я пошутил. Пошутил, девушка. Ага. Вы еще донор, оказывается. Спасибо, что помогаете людям. Донорством. Можно ли вас обыскать я... Доктора? Ладно, Have a nice удачи. day and goodbye. И это, в предложении напишите, что лайк поставьте мне, пожалуйста. Это самое. Плюс 5 поставьте, где есть приложение Ублюдки копы. Там зайдете и найдете меня, Зохан, на первом месте в рейтинге. Там поставьте рейтинг, плюс 5. Спасибо заранее. Сука. Так, баронетка. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Ачикарик. В жопе не шарик. Так, что у вас тут? М? Не курите, да? Так, отойди, ублюдок. Ладно, я ухожу. Я ублюдок. Тварь. Так. Угу, угу, угу. Угу. Так. Ку-ку-ку-ку-ку. Кто-то подозрительно стоит. Здравствуйте, господин наркоманчик. Your Покажите ID, мне please. документы. Я офицер. Я... Here you go, officer. Ну-ка, покажите. Это документы показывай. Показывай нормальные документы. State of Franklin, ага. Мерфи. Куя Мерфи. Шучу. Мерфи, отличное имя. Ваш отец молодец, что назвал вас в честь Эдди Мерфи, кстати. Ага. Брайтон Франклин. Разрешения на оружие у вас нет. Ага. А может, у вас есть оружие? Ну-ка. Это самое. Извините, но мне стоит проверить, потому что тут недавно преступление было. Я имею право вас поверхностно обыскать. У вас тут мятик. Косметика. Да вы пидораст, оказывается, еще. Зачем вам косметика? Вы кого-то убили ему. А, кстати, вы Чикатило, может. Вы кого-то убили, потом косметику себе взяли, да? Атласные перчатки. Так. Так, так, так. Вот это уже странно. Атласные перчатки у него. Подозрительно, подозрительно. Косметика? Кыгыля бипулуктак, он на... Чтоб отпечаток пальцев не оставлять, атласные перчатки надел. Так, так, так. Могу ли я обыскать вас полностью? Мистер Пида Траст. А? Так, мячик, мячик, косметика, атласные перчатки. Что-то странно все-таки. Что-то странно, что-то странно, странно. Не нравишься ты мне, молодой человек. Какой-то ты странный человек. Your ID, Так, please. еще раз покажите документы. Я Here you go, как-то officer. плохо увидел. Держите, офицер. Ага. Ну-ка. Это вы, да? Так. Что-то не так с этим человеком. Что-то у меня какие-то чутье. Полицейское чутье. Шутка-то. Угу. Ну ладно. Мистер Косметик. Удачного вам дня, мистер Мерфи, Эдди Мерфи. Пользуйтесь косметикой. Кстати, вот А, у моей жены есть косметики. Могу продать тебе в пол цены. Если что, звони. Давай, удачи. Have a nice day and goodbye. Ну а вы... Дьиктиваги гаддара. Йо, какой қара? Гаддара кие атласный перчаткалах, косметикалах. Так ли это? Так должно быть, да? Она! Э, коккё бу деди кыз тукуду раты диэн Айканын хайна! Кылок барды! Тохтоо! Тохтоо! Сатана! А, ёлка сирена муах! Саранда ёлка! Куда ты бутеся? Так, автобус как ждем, да? Это кто бүгүн Автобус ждем, да, дорогие друзья? А? Эппиэттээбэттэр. Сүөһүлэр. Так. Угу. Угу. Мне нужен какой-то странный вот людишки. Странные, странные людишки нужны мне. Как-то, как-то, как-то вот так. Ага. Ага. Блин. Ок, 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 ок! Ах ты про ты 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 тутка! Былак. Так, Дяра, а манна. Your ID, please. Токын документын көтөр ёлка. Here, take it. Вот, держите, держи. Гребаные копы. Ёхсыма? Нормально, Уорд. Что за странное у вас имя? Одри Уорд. Одри Уорд, как будто блевать хочется. Одри Уорд. Уорд. Блевану сейчас. Так, почему у вас разрешение на оружие? А? Ну-ка быстро отвечайте на вопрос. Вы женщина, и у вас разрешение. Ну, я хочу защититься от вас. В смысле? Это против нас, что ли? Вы убивать нас будете, что ли, если это арестуем? Да ладно, я же пошутила. Так, ну, держи. Но что-то не так. Это самое... обыскать надо вас. Так, сначала это... Давайте полный проведу. Ну-ка вот так делай-ка. О, ага, ага. Так, так, так. No. Угу. О! Ах ты тут! А ну-ка стоять! Стоять! Тохта, ёбаный! Тохта, суровая девушка! Херен! Ты наргодым быкы! Не мадак кидыки! Чумалы! Ну, тохта, ну-ка! Электрошокер! Так, так, так! Ха-ха! Блин! Ха. Ну-ка! А! Алло, привет! Инди было. Тохта, я посмотри! Тохта, дивин! Ёлка! Ах ты! Кусок домана! Вот зохана не буду. Stop immediately! Я есть закон. Говорил я тебе, тохта дебидим да кинул электрошокер где-то хотя. Тохта, хая это. Алжарусник кетер дебит, блин. Так. Так, угнанная поддельная кот-то где-то кот-то, кот анзохта. Так, поддельное удостоверение, поддельная страховка, водительский, поддельное, поддельное удостоверение, может, было? Так, тохта. Ай, уйди, тохта. Так, так, так. Еще киевин, куанги вот акпын. Тохта, кайыкка. Все, обыстыккара. Тор котта. Тур сөдік қамнама. Тук бары. Так, все обыстыкка баратын тор онны көппүда. Тур сөдік. Қамнан көр, котаққа тойын электро, пистолетіне тыгам, табанға тыгам, әпті, табанға тыгам. Спиннер. Оны выкидной нож. Ту бы быяқтағы жағын Ту мана быяқ чыққан, что ли? Куақ просто қабығын бар бар. Ёка. Доктор, быяқ холодное оружие. Это вообще-то холодное оружие. Оружие. Ол көңілленмет әпті. Ту быяқтағы жағдайды мана. Кухтен уақта, жер уақта. Айылҕа им буолбатах манна айылҕа быһахтаах дьиккайып манна. Куордур туту быһахтаах үүрэ дьаан. Так, хайыкка. Быһахтаах дьар. Незаконное ношение оружия, холодное оружие. Ну вот, ношение выкидного ножа. Тубан... Вы арестованы за ношение ножа с закинутым клинком. Выйдите на тротуар. Быстро! Вы ужасный полицейский! Я ненавижу! Ненавижу! Ненавижу тебя, Зокон! Ненавижу негр, ёка! С электрошоки утаһырынды ваша. Уламын утаһырынды төбөҕө. Халакка. Сырыңырыныко. Хайыкка. Радар хуох фонарик тиинэ битэ. Каткаты үрекке бар бу Столиска тахар курдук. Полицейский компьютер. А. Так. Ча тут хаялаппын. Тугате. Транспорт Калин, калин, манна. Случай. 1, 2, 6. Ну по-быстрому отправляйте это. Я поймал опасного преступника. Самого опасного преступника в мире. Девушка, сахан төһүнүй, көрдөрөр туоххун. Э, тохто. Э, ох, тохто. Чатур. Учутул болук кыз манны кабилне жан. Быхтак үрэ жан. Туқы быхтанын. Я имею право носить, я имею право хранить молчание. Ну и храни молчание, и храни себя. И храни нож у себя в карм... дома, на кухне-то в кармане. Так, ылын, Лиза, привет. Бу, да, быхтах, хренер, быхам был. Бых надо, Лиза, я яблоко им кайга. Фрукты овощтан улан яблоко им хетәргім бутып. Пошел, блядь. Меня бы перечинно быхакка не береме. Хап, хап, ча, кырма. Ча пока. Еще то еще тутар, бу херктак апа, апа преступник. Күлүмө, күлүмө дейт. Күле. Күлүмө ёлка. Еще опасный преступник. Кыстен көрүмө багар кии бол. Катты билек бити. Багар это Таиландга жибите бол. Кантты билек кene. Так, бу жонно көрөк. Кайгадактары бу жонно. Кайы турат ну? Тугурат. Тук бола манна. А? Бакыта бакыта батты. Ту манна мунжу коңор хажатта. Кайдакты. Тук бары. Тукту хуак. Тарган. Ок ок ок. Мусор. Канда бары? Кайры кыз мусор быракта. Канда бары? Ох, ох, чабардым. Мусор хом юктара. Так, бу жонно жиктеп атык туралы. Так, то туралар инде бу жонно. Так, кайыккар полицейский компьютер. Может этот есть. Разыскивается дендер баллар. Мен қатысқаннан бұл қарақтан көрген білген. Проверка удостоверения. Так, биография. Ага. Одри Уорд. Статус все действительно. Водительские права, да. Разрешение. В розыске нет. Ограбление, ограбление. ВНВ, алкоголь. Ага. Ой, кана, алкоголичка и Так, гражданин Бугейн тупутум. Себастьян Мерфи. Угу, угу. Ох, бу просто и пут тохтарым битти. А, манны көрөр чөй бады документлары. Так, чабардыкка. Лайком сабат экран. Лайком сабат, кстати. Извиняюсь. Конечно. Лайком сабат. Что, Линдана? Что, лайки у нас есть? 97 лайков. 100 лайков добиваем. Кстати. Так, чат ағық бұдырны. Тоқта кірдік, чат ағық бұдыры. Тоқта жуырстын бұдыры. Үле, чат атыр ағыр бір еме хоқ. Әй күрдік. Стрим көрілір баппын әпті. Манны үлелі олыр обын. Отой. Кейбі ағытын әрістуйдан, қаян. Амай опасный преступник туттум. Кыз темен, эти туақ. Жесткай кыз. Қайда кыз. 215 жыл бөкір дәуіттер. Оны мен булдым эти. Үле бер. Лайкым туғанна бар елка. Тоқтар, боню. Тоқтар, тоқтар. Давайте, давайте. Что там было? Что там было? Что там было? Угу. Так, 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 так. Давайте. Угу. Аннабари. Аннабари. Ой, вонюну закрывай да победир киирэн, что ли? Ким диэн это, ёлка? Я манныкыны кара. Манныкына вот. Рабочий стол, диктант. Что я такой тупенький стал? Ага. Ага, ага, ага. Ким диэн этэй? Ёлка, думнясты. Бу это, да? О, пап. А, сеп сеп бу Я все, лайки колбатым. Блин, все будет в порядке, нормально. Так. Ага, үлэм бүппэккэ Так, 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 так. Хайатым этэй. О, ку, ку. Кана. Закладчиктар. Быһылах быты. Да, и кылыкта эники беники бир ики бир ики таргай он икки. Кэлэр манна. Тохтой ёп пасмат. Көдөр I'd like to see your ёкка. ID, please. Тут манна ёк тураны да ёк. Мунука. Папам мөхтөдү. Бачулган кийин кат. Көдөр. Так, Грейсон. Итика и сумка ты генсуох этэди, бэгын ханукта селбтэди тэбло. Так, иди сумка ты вот да. Доктор, доктор. А, у, а. Иди сумка ты генсуох этэди. Быһагын ханна укта жибута эбите болла. А. А, эш. Билбәппин. Аннык тубутun. Махта за донат. Так, Уотсон. А, ты же мой знакомый Уотсон. Марын бардым это, доктора, кайыккара. Так, что-то вы подозрительно тут стоите, эпта. Я вас обыскиваю. Не поверхности, а вообще... Барзан обыскиваю. Турлука, манага. Блять. Рюкзак там, ну, который рулатан закладчик им был, охота. Или ладно, ключи, выкидной нож, мячик, ключи. Ага, выкидной нож. Так. Сообщение о нарушении. Ох, ботах. Задержать пешеход, чтобы остановить, чтобы задержать пешеход по секунде требуется веская причина. Так, я имею вас... Я... Нет, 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 нет. Сразу надевай наручники. Незаконное ношение, ношение выкидного ножа. Да, бахтах дела пол. Шука ему батах тумана шукалы дурденин мин. Шука курдук на меня. Я закон понял, да? Так, хорошо. Это самое. Только это мне нужен транспорт нужен. I need some backup here to take a suspect into custody. А, блин, лектора. Калың манна манна шуточник бар бит. Туми шулка дип турган, ёбаный. Сатана. Булактагы жер оны кейин шулка ди. Это что, шутка бу бакан? Блин, кыңырымды клоуннар. Кохыңырыма. Бүгәлләр клоуннар. Корок, клоунуң димәйга, специально. Шуточник хренов. Бүгәллә, шуткан. Блин. Прошу, не сопротивляйтесь и пройдите со мной. У меня нет выбора. Конечно, нет выбора. Шуточник. 215 жылғы ук бу бул кайыга. Быга подозрительный багай. Канак им была. Хуй бута болу просто. 215 жылга. Кайгы гон. Атак кире Так, тебя давай участок кыбырыкка. Адам чувствовала аппетит, бухыриге чуйны. Уже показатель есть, была. Атакын, Күтүтүмэ маны. Ыл атаххын. Буо. Атаххынан өйүнүмэр бу дьоннор күн аайы хотоллор ди манна. Атаҕынан бачыҥкатынан өйүнэн турар. Хигге тур, буо инник тур. Өйдөтүн. Кынчарыйма уонна ону маннык. Киһилии тур ёлка. Ёлка рекламный щитоктары. Киттите турар. Делать ему больше нечего. Сатанный да. Так. Үлэбит чаабит аалла дии. Ёлка, үлэм чаа түгэн мады бүтэрди. Мин миэхэн ваша суточный тух надо. Ага. Үлэм чааһын кэнниттэн хайыахпын сөп буолла да? Так, бу для инвалидов бытты. Бу, да, бу туох Валиттен бу туох знагай? Для инвалидов а, парковка, да? Ону быһылаах. Так, штраф за парковку, хепта. Особо рядом с пожарным гидрантом. А, парковал слишком близко к пешеходному переходу. Э, доктор, кыдьыктаан, слишком близко диэн баар дии. Ого, хоть вот. Бу тугуй бу ваша дөтүм. Бу парковкалныхтаах та. А, номерной знак просроченный диэн хатта билэбиний да. Парковка запрещена. Ого, хайбата ди. Так. Дьэ, точно билбэппин гаман. Эми парковкалыныан надо. Хаччылаах буолан, ама хаччылаах буолан маннык массыына ылынаны. Литиөтэ гына хуубай ди. Хаччылаах буолуохтаах. Оннук оннук. Баран иэххэ. Дьаабыт. Алида, хайдаххыный? Ай, Михаил, документин буллун да? Ой, хуох, басы боллум не бу документы. Алтыс күмүн көрдүһүжэм. Бу баппын хайдахтааны. Бу а сеп. Документин на самом деле мини жорбутум ити. Кэһэйдин көрдөөтүн. Так, жара. Көрүккара жара жуустубут результатын. Результат булуктаах. Апа. Жара, көрдөрүнөр хамнаһым барды буокту. Хамнас, хамнас. Город стал тише. Ну-ка. Отчет о дежурстве, пешеход и так далее. Ты... Пахай ну-ка. Очки поведения минус 5, минус 20, минус 40, минус 20, минус 5. Плюс, плюс, плюс. Пахай. Ол ата хайааппыны? Блин, мен бу ин отай. Бэйбин кайгы боллары. Пешеходка сыгыт урааппын, ха? Пешеходка сыгыт урааппын, бу эме пешеход, пешеход. Тоҕо маннык гыналлар да? Парковка парковкалыныахтаах эбит, наоборот, для инвалидтен инвалид буота эбит. Йо, посмотри болар эбит. Ча боллун зато качча боллагым деттим. Парковкатын төлөтүн хим бир. Ким бир хэблээбэппин ник тураллар. Ашы массыгаларын ханнар дьиэлэргэ уруун туруохтаахтар буолла. Тугун массыганан парковкалана сылдьаллар инник. Куорат центр ортото. Баһаалыста айылҕа таххан уурдуннар ханнара. Бакай, дьаһаба эбит. Твиттере хыпы эбит. Чаабы ди. Так, читаем чат. Ёлка! Дьаабы бе, дьаабы эбит. Дьаабылаатылар, короче. Мгм. Ханнык оонньуунуй? Аата урула дьэ, в описании стрима. Что ты хотел делать, Гош, ты тут, массыына ыытар да диэбит. Ыытар аха, туохтуур очкобутун сайдыахпын наада, хайыннахпына биирдэ ыытар. Гаврил Никитич хай дороба сибээс туттум диэбит. Дороба Гаврил, улахан улахан дороба массыынан суох да, пока хуох штраф толорботуҥ а. Штраф толорботум а. Разрешение на оружие бар буоллаҕына с ножом можно было ди. Ээ, да? Ээ, елка, он тыкалар бунагар булу. Тохтара мин очоҕуна разрешение на оружие бар булана. С, гаман разрешение на оружие. Хотя там же не написано огнестрельного оружия. Холодное оружие лата. Быхтах дихтахтар, да? Быхах холодное оружие. Разрешение на оружие диэн буолан именно хайдах буолар эбит буолар. Туох тиһэниҥ ити? А, с тебя здорово, с меня лайк. Здорово, Александр Солевов, пираттааҕын югун до диэбиттэр. Пока хуаныгыз кыа кыыс гонньор диэбиттэр. Нью-Йорк да да бу куората билбэтим оннук быһыылаах. Парковкаҕа штраф оҥоро тахсыбыт киһи ону маны барытын кынан эрэр диэбиттэр. Дорообо. Дьэ безохан кыгыттыгы тойон эбит. Куттал киһи иннигэр бөххө түбэспэтэх киһи. Дорообо бу киһи булан куһаҕан да киһигин диэбиттэр. Так, полицейскай сиринэн чурчаан чурчаанынан диэбит. Дьону барытын сардааргын набытта. Чуйка, птицы ползут, самолеты ходят, танки летя, лет, а, танки летают де. Ну, лайк сломан. Зохан сақылы киноға уһуллун диэбиттэр. Лучше в GTA погнали бөхтүү диэбит. Гоша, Гоша, сам поиграй в GTA. Я не люблю GTA. О, ыарахан олох үрдүгэр баар дии. Зохан GTA да бу диэбиттэр. Аха, манаах пупут, манаах пупут, бартынаах холодный туспа документ надо. Иди баар, холодный туспа документ надо ведь. Это же Америка, бро. Мээнэ-мээнэ закон у них. Так, билигин ваша жесткий доктор, бу бастыы күммүт. Иккис күммүтүгэр үчүгэй буолаар гыммытын баапсыр куһааннык оонньоотубут сөп. Доктор, бу выйти вот Так, бу ханнык выбрать, ага. Взять выходной. Выходной хаччы биэрэллэр да? А? Билбэттэрэ буо дии. Чэ давай, бардыбыт. Адаҕалааны. Ханы бу киһи үлэлиэн баҕарбат дии. Тостаалла тухайдахты бу киһибит. Так. Выбрать. О, сатана. Э, манан хайыбыт. Во. Так. Так, дьэ билигин отой вообще максимально эффективно хайым. Эффективно, нормально и так далее. Все, серьезный зохан. Турнако. Утурукту олоруон манна. Тураҥҥын кытаат, үлэлээ. Бу диэки көрүмэ химми ким да суох иннэ. Пока что ты один. Массыыналыныаххын надо буолсанан. Привет, Лиза. Хыллаалабын да. Куак, оччоҕуна тур хэптэ үлэлээ. Эн Маша тугу үлэлиигини? Бу күн аайы көрдөхпүн биисики тураан дии. Тугун ааны манна? Аайды вызовтары көрөҕүн дии. Ыҥырдахпа кэлээр вызовка. Киһили. Ан ёпадай докумеҥҥын буллум да, день сурка курдук дии. Күн аайы бии хатылан турар. Ай, вот, булар икпин бүгүн точно булар инибин. Дежурство таккын это лучше ёка, дежурстволы. Мен манны үллэ түллэ үллэ түллэ эн күнү быһы менен төкүмү тууду көрдөбөккүн быһылаах сү. Тууду көрдөбөк быһылаах менен үлэтиэр таккымаар просто бириэмэ атаары сылдьар быһылаах. Сырэдэл быһытыйан. Сырэдэл быһытыйан. Так, дьара. Бүгүн баҕас прекрасный день. Хотя худший день. Так, билигин чат көмөлөһүн хаддагар кимер стыдыбыны. Кими таккатабын, кими тобоҕотабын, кими хайыбыны. Э, кинилер көрүк баар эбит. Көннөтүм жаабын. Хаддара, хаддара коп пулу киим была осена. Аты бэм. Ублюдок вне закона диэбит курдук буоллу быһалаах биһа. Да, мин ол дикки бара иликпин чөйдүк. Ол дикки бара дьахар осена. Кто ёппасма? Please show me your ID. Документын көрдөр түгенник. Sure, Это. officer. Here you go. Без проблем, офицер, держите. Ладно, держу. Держу в курсе, водительские права у вас есть? А, у вас, Карл, водительские права тут правам баар да дии турабын. Конечно баар буолла. Майер София, ага, Мидл Брайтон Бич. Так, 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 Бич. Ты что, бичиха, что ли? Почему тут написано Бич? А? Ханна баарым, Брайтон, ханна Бичтен аахтым? Доктор, ханна аахтым? А, извиняюсь, бэм, скоро Извиняюсь, извиняюсь. Just open your eyes and listen to me. Straight ahead, a green light turns to red. Слева уиэхэ миссиян суруллубут нарарун буола Так, доктор. Слева үһэ миссиям суруллубут дии оҥорорум буолуо дуу диэбит. Михаил, э, аха, блин көрүөм. Э, оннук эбит дии. О, бу киһи. Махтал. Улахан улахан махтал Михаил. Ты лучший, ты бог. Ты не человек, ты бог. Апте. Михаил Супермен диэн буолар ити Так, биһи буоллааны хайыкка. Документин көрдүбүт. Нарушение туох дьоннор хайыахтаах буолах. Бут мээнэ обыскивайда да обыскивайда буолабын. Не тура маньяк курдук. It's fine. Туппахтаабыт Have a nice эрэ day. курдук. Ча туппахтаабаппын. Я сегодня, вот видишь, руки чистые. Полтора метра. Это. Так, выписать штрафы за парковку. Бонус. За парковку. О, доктор, маманны кэлиэххэ. Так. Ханна, ханна, ханна. Кто выкинул мусор? Ай, надо, надо, ребята, раз, да? Ту-ту-ту-ту-ту. Кто выкинул гребаный мусор? Ханна ол мужчина. Мужчина выкинул мусор. Ах ты! Это намек на то, что я мусор, да? Ё, как она варит? Костюмет! Ё, какие-то. Хотя бы рация на река. Бөккүтүн быраҕыман, бөххүтүн быраҕыман күндү доҕоттор, бөххүтүн мээнэ быраҕыман, бэйэни бөххүтүн быраҕыман, мин бөх буотахпын. Онно мөктүн мөктүгүт бөҕү мээнэ быраҕыман. Үчүгдүк сылдьын. Бо, ити рация хаҥардыбыт. Так, парковка. Бу тугуй да, валиттен тугуй. Угу. Так, штраф за парковку. Бу хепка парковка тураллар. Бу төчөдүк тураллар. Так, взаимодействие. Ну-ка. Ага. О, мыл 955. Номердеринен ең көрік қобылы. Тоқтар. Манна болланы компьютерда айны түмі, компьютерда. Так, тоқтар, ну-ка. Как? Омыл 955. Ага, сеп номердера. Номера совпадают. 2 К 104. 2 К 104. 1 ТР 173. 1 ТР 173. Ладно. Парковочник, ну, тарбулук канады было. Это булук канада. Ханна незаконная парковка на мин билебин до. Дем вопрос паре. Бу биле беден шөйдү гур бу пыгылах. Так, аны кыһыл окка барыах таакпын. Кете хикка. Так, кыһыл окка барыллыбат. Барда хуут сокуан. О, масылар эмес шөдүк тураллы быгыла. Э, бу көрөр ол такси сыга турар. Туокка турар ди. Туоктук кэлбитти көрү бу. Өйдөтүм, өйдөтүм, ити ити такси сыга турар. Туоктаабыт. А, тугунан те. Туох тем болар хатана. А, ити встречный түнен кэлбитти хаддагары. Бу таксист көрү бу. Бу манны барыктаактыр бу. Бу олата встреч хадда хадда кэлбити. Бу кини маннык туруохтаак бу. Лата встречканан кэлбити. Что-то не так бытты доҕоттор бу. Так, 2 июля 09. 2 июля 09. Ну-ка, ну-ка. А где водитель? А? Штраф за парковку. Так, положение выравнивания. Вы за положение выравнивания перекупарков. Положение, да. А, неправильное направление. Вот, я бог. Я настоящий бог. Лайки ставьте. Вот неправильный. Куда ты глаз алмаз. Так. Вот плюс 10. Ха-ха-ха. Хорошо, нормально, нормально. Так, далеко от тротуара индейнер баллар бити. Бухадай тротуартан. Недалеко. Ага. Ана, кыз. Ту катчылы туран, вор туран. Бен картан да. Бем-бем картам, ката колуна карыгы что ли? А карыгы индеме? Тәһін ұстаған. Бардык, кыша. Я кырдык хая бакын. Манна күлгә трин бактыр хапта. Если что, күмүс керек мына. Номер бин берек баяр. Мен кырдык картагата бесик кырдык качыта. А? Кыз. Аяр это. Зока Якутен YouTube канал лакмын. Хаяр подпискалнар вот. Пошел я пошмат. Какой-то Зоха Якутин YouTube торген. Раскады только подписка мапын. Ча-ча, хаяма эти. Хаяма дек каби. Ча, ка хатчыгын устан кейин олатыма. Умсыгдыма кейини хатчыгына. Йо, кайга дакыны. Тугуну турамын да. Тугу көрөңү. А? Тук бар онна. Аны ол дик көрөр. Халланы көр анда. Бахар суок манна. Үчөй буру уок. Айгын эти. Ким ярия? Дон Корлеоне ярия мыгылак бытты. Мафиягын духайдакту. Вот, просто. Турабын ди. Ярыгы мари бәрим. Мәдди тураган ди. Ча, хап, ча. Чөй, чөй. Так, бу кыыс олоро. Ок, ок, ок! Ах ты! Ах ты, ди... Ах ты деревенщина! Кыылок барда. Тохтоонар, тохто, тохто, алтын мен қады иштебini. Так. Остановитесь, остановитесь, девушка! Так, минутку, камера мана. Так. Please show me your ID. Кадыр документин. Ту кыылодуга бак болунда. Ту эне чыкылакыны. Так, Уолтер. Хепта, Уолтер. Уолгун ден Уолтер ден атакын. Уол ден биляган да сакалыытан Уол ден, мужчина ден, пацан ден. Мужчина ден, короче, хепта. Ту Уолтер ден атын айтан. Ыстырап. Ага 15 тысяча доллар. Кыз болман када Уол, Уолтер ден атын айтан. Так, разрешение на оружие нет. Так, он будет того кылок воды. Миномет делать. Сообщение о нарушении. Так. Переход. Так, я выпишу вам штраф, поскольку вы перешли дорогу в неположенном месте. Выйдет около 25 долларов. Идет сюда. Так, не жизнь. Она явно злится. Так. Ну и пускай злись. На мужа будешь злиться, хепта. Когда борщ будешь готовить. А теперь это... Проваливай, пока я тебя не арестовал. Не арестовал. Дальтоник. Если у нас кырду ёб посмотри. Если у нас злится. Мен бурдакпын Тугу билбэти керде, ёпта. Бәрәдігі билбэти керде. Үйде атам каябатты. Оны Так, токтор анако. Кан окке от болар. Так, окке от кабырыктатыңды, кол кабырыктатыңды. Ха, бәбки бите мен билбэт. Так, кыл кабырыктатыңды, окке окка туруктакпынды. Ок, ок, ок. Эме чүчүскө. Кел мында. Остановитесь, остановитесь, девушка! Остановитесь, быстро, быстро! Кел мында. Туг. Туох тенте, кыло, кыло кытыгу, сүрекели жанды ёп посмакы. Кайыкка, нарушение, так, неположенное место. Я тебе выписываю штраф, деньги мне нужны, нужны, так что 20 долларов с тебя. Эпте, ол бегом мехмепин, папа мен маман. Было чонок, тохта качым лух деді да. О, сатана. Так, вот чоғына кимеқа таластыр керейнері естәтінлер түгені кайкады туа жақанда. Куан кейті мені. Так, қачым оқ дейір. Қачын оқ та. Қачын оқ болларына тоқта. Документіңді дұры чоғына. Қачын оқ болла білін бағарық бұд. Зохан добрый. Сегодня я добрый, тебе повезло. Вам точнее. Повезло, это. Көдер, Томас. Изабелла Томас. Ага. А, «Война и мир» томын бартынақ бұтын да. Все тома «Войны и мир» читали, да? Изабелла, Томас. Нет? Ну если не читала, тогда... Так, выписываю штраф все равно. Надо было читать. Так, вот. Аяққа. Когда туады? Мандыка. О, Так, смартфон навикини. Тухадол беднен. А? О, марихуана. Тоқтар кинлеги марихуана көңүлленер быһылаппыт. Тоға кыргыттар көрбөк паа кыска марихуана булуды. Сүрбе бес унти. Я тоқта хим бир этен ха көңүлленер дем ботайны. Так, марихуана, марихуана, кайыкка. Знаешь что? Давайте полный обыск тогда. Тохта. Еще доктор. Атакканы мен көрөккө. Тут лукта жеби катып элек кыны. Так. Не может быть! Ах ты! Тохта! На папа. Кая. Тоду, цуцука. Туран! Остановите машину! Остановите машину! Это курт! Ёп, посмотри. И рациядан хаңдап бүтін биддер. У, сатана кыға. Тоқта, тоқта! Да ёбаный, ытаһым, блин. Это вмешательство следованию. Хепта. Буолукта. Туранис. Хуолар тут не видим. Тут табук ытары пень явно. Так. Тохто! Девушка, девушка, остановитесь быстро, остановитесь быстро. Это полиция, это полиция, это полиция. Девушка, остановитесь, пожалуйста, быстро, быстро. Вы не так, вы слишком много нарушений сделаете. Девушка, остановитесь, остановитесь, или я начну стрелять. Повторяю еще раз, я начну стрелять. Ах ты, тварь! Девушка! Вернитесь, девушка! Вернитесь! Вернитесь, я больше так не буду! Сука. Бараллы ты, ёка! Ким аны бүләс бите? Хатта кысабын етчоғына. Так, оружан кисте, билигин бәбитин кайыктыр. Коталла кыз. О, этот мужчина выбрасывает мусор. Мужчина, мужчина! Мужчина в розовой футболке быстро остановились, быстро остановились, это... Быстро остановились, вот так. Быстро остановились, быстро, быстро! Стойте, стойте, это полиция! Прием, прием, это полиция. У нас тут гражданин выбрасывает мусор. Очень опасный гражданин, очень опасный. Прием, вас понял. Ну-ка быстро, остановить. Так. Ну-ка, покажи быстро этот удостоверение свое, покажи. Что ты за личность, что ты за говно, что ты за человек, что ты за ублюдок. Теодор Грей. А, ты брат Саши Грея, значит, получается, да? Это самое. Номер сестры не знаешь, да? Мне нужен обыск сделать у твоей сестры. Может, она хранит это наркотики? А? Грей, Грей. Так. Обыск. Нарушение. Выбрасывание мусора. Так. Штраф тебе, понял, да? 25 долларов. Сестре не рассказывай. Хорошо? Oh, come О, да ладно, это же куча That's денег. so much money. Не знаю, что это куча денег. Твоя сестра зарабатывает больше, у нее попросишь деньги. Хорошо? Это, привет, передавай ей. Саше Грею, своей сестре. И это самое, это... Отпускаю тебя, потому только из-за того, что это... У тебя сестра есть. Отпускаю. Все, хорошего вам дня. Всего доброго. Привет точно передавай. Так. На начало ноября 2020 года полностью легализовали как медицинское, так и рекреационное использование конопли следующие штаты и территории США: Аляска, Калифорния, Колорадо, Массачусетс, Нью-Йорк и т.д. Александр Кондаков, туха, бля, арар стрим не. Арар вот то чё она? Арар их надо, что ли? Арар их, да. Так, тух дебиттері. Ученый, 50 рубчиков, махтал. На начало ноября 2020 года полностью легализовали как медицинское, так и рекреационное использование конопли следующие штаты и территории США: Аляска, Калифорния, Колорадо, Массачусетс, Нью-Йорк и так далее. А, блин. Сразу не могли сказать, да? Алтон без тигл даже хорохторун. Кебелена жереп мыты. Доктор, чоңна билин келемер. Seven up. Так. Опа. Так, хайдах этэй тугу гына испитим эти уккуллаабын. Каны бу видеом тоҕо обработкалаан испэтий да? Оттааным видеота. Таккан испэтти. Так. Просроченный просроченные документы, просроченный документ на второго человека ыытыҥ бро. Просроченный документ на просроченный документ на диэн баар дөссө ыытаҕын дии. А, да? Просроченный документ ыыта дьэрэппин. Угу. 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 Ага. Так. Хайыахха ноко. Просроченный документнаахтары ыыта сылдьар эбиппин, хэп. Аны туран буоллаҕына Так. Просроченныйдарын хата билэбин. Тохтоор бу. Тохтоо хайыахха Башы бэрбиэккэлиэххэ наада. Тохтоо юкка. Көнөр манна докумеҥҥа да просроченный да. Сразу. Конопляк. Here you go, officer. Көҥүллэнэр диэ. Дьаабы ди. Ол иһин даҕаны үлэбэр мөҕөн таххаллар эбит. Отой отой начальнигым каапайда да каапайда, каапайда да каапайда. Хатаан үлээбэккин диye. Так, Джулиан Фостер. Угу. Так, Джулиан Фостер. А, Меган Фостер. Быраата да? Хайдах Так, просроченный ханна билэбин? Просроченный. Выдано 9.03.2017 до 2000 Так, не просроченный. Не просроченный. Хорошо. Так, теперь это, обыскиваю тебя. Поверхностный обыск неправомерен. Если человек трясется, нервничает и ведет себя необычно. Ох, мээнэ хайыах тайпын. Ну все. Have a nice day. Хорошего вам дня, господин. Все, идите, это самое. Отдыхайте, курите. Мое дежурство закончилось. Можете это, убивать всех. Можете опьянеть, принимать наркотики. В большом количестве можете тут продавать наркоты. Тоннами можете продавать тут кокаина, потому что мое дежурство закончилось. Но учтите, завтра утром я снова выхожу на работу. А можете убивать, насиловать женщин и так далее, и так далее. Потому что моя служба закончена. Так что, девушки, будьте осторожны. Деля, бо, молодец. Деля, это раз. Вернее, барма. Мин дежурством битте, билигин беспредел начнется. День, день этого, кимне кинете били. Ханнык күҥҥэ биир күҥҥэ бары өлөрсөн инкем алы. Дьиэҕэр бар тоойуом. Чаһыыр атта. Мин дежурством бүттэ уже билигин. Беспредел буолар манна ваша конкретно. Окон хуох буолла да отой иирээкилэр. Так, чигийдибит. Биир эбит киэни ытыр. Хүлбеккил гыл ди. А, Хүлбеккил. Ок, ок. А, слева число баар дии. Көрдүм, ага. Дорообо, Жулстан, Кирилл Шишкин, дорообо, отпустил. А, Котор духайдахту. Ох, ох, судная ночь. Во-во, судная ночь. Арбадан, судная ночь. Так, опа, участка. Ну-ка. О, ха-ха. Наконец-то. И на аяхту хаяту. Көрүбү. Так, пешеходка. Это были кыгысом, не пешеходка. Ага, тана кыгы куота. Өсө куота быта. Это. Пешеход минус 15. Бу манна ме хыстадям будет кабеленним, ха? Пешеход минус 5, очки дежурства плюс 5, плюс 5. 15, пешеход 15, ага. Ну все нормально. Плавильный котел. Бу басты уровень битер дакпытны бейдес дерим бите. Так, кайыкка. Өсө барыкка. Принять. Эти документтарын көрүк канады бит. А так, таккар дейди. Колян. Так, төрдүс күнүм. Үлэм төрдүс күнэ. Этот мужчина, это же переход дорогу не положенном месте. Где? Ах ты, мантын кірді. Тоғырейнука. Ханнамари, ханнамари. Катчы, опыт. Так, кто тут переходит дорогу в незаконном месте? Ханнамари. Спрашиваю в последний раз, кто тут переходит дорогу в неположенном месте? Сразу перестреляю всех! Куда бы ты, елка? Так, выписать штрафы за парковку. Опыта. Угу. Взаимодействие не надо. Ок-ок-ок-ок! Лобовое идем идти. Ага! Ах ты! Говнецо! Штраф за парковку! Так, так, так. Паркомат просрочен. Паркомат путасами тухтах был битти. Просроченный номерной знак, он... Он... А как узнать просроченный номерной знак? А? Я лобовое тем мин проблема будет, доктор. Доктор, он мин... Стат Франклин, американский дух. 5 хум, а он тос. Так, 5 хум, а он тос. Так, парковка, ну говорю, кара. Просроченная парковка, где не когда были в ней. Так, главное за наш штраф, где хасара количество рухтакын, а то он орадим. Сейчас научек, где багрер латын ян. Патруль патруль инарлар, парковкалар, ген каратоля шүрдүк, ага. Вызовтар соқтар да вызовтар бар. Вызовтар пока ухтар, пока я это первый уровень. Так. Веб, который да, доктор. Вы тут тоже как бы помогаете, вот. Штраф за парковку. Маны, мы когда были, парковка просрочена, где. Так, маны билет надо. Вот что он штраф. Так, смотрим. Парковка валит. Парковка не запрещена, вот так вот, да. Он начал, красная должна быть. А, бу валит темы кыбы булуктабит. Ага. Надпись «Но паркинг деньги». Ханавари, тухта. Ага, но парк... Ах ты говно! Так, у меня тут это, помощники есть, это. Парковка запрещена. Так, пишем. Неудачлов. Неудачник. Неудачнович. Выписываю вам штраф. Он там? Тохто, он там? В смысле? Тохто? Он тут тухтатым-то. Тухта пе. Минус 5. Хух, тохто. Эвакуатор дали. Эвакуатор дали. Туганник буки. Понял, понял вас, понял, принял. Ага, эвакуатор кадля. Так, молодец. Так, Дэвид, это. Ой, конку. О, посмотрите, что творит этот Дэвид. Дэвид Уотсон. Ой, конку. Была Васина Маша, Маша Бабака. Ваша теперь стала Зоханском. Дэвид! А... Подгони машину, Дэвид, к моему дому, подгони, мне тачка нужна, тачка. Хорошо, хорошо, спасибо, Дэвид. Ты мой лучший друг, best friend. А теперь катись колбаской. Это самое. Ай, Барбатта. А, вот. Дэвид, на красный свет тоже можешь переходить, на красный свет тоже можешь переходить. Я закон, я тебе... Это, кому любен, разрешаю. Сатана. Этот мужчина, ох ты, ах ты, Тухтан! Айка, Тухтан! А ну-ка стоять, быстро! Так, задерживаю вас. Переход в неположенном месте. Да, но я ведь осторожненько. А мне плевать, что тут вы это, осторожненько, не осторожненько. Меня это не колышет, меня это... Я есть кто? Кто? Закон. Вот закон. Так, это самое. И покажите мне ваше удостоверение. Без проблем, офицер. Держите, только отпустите меня. Отпускать я никуда не буду вас. Отпущу через 15 лет, когда вы будете у меня в тюрьме сидеть. 15 или 27 лет. Так, Себастьян Робинсон. Документы не просрочены? Нет. А, сегодня какое дат, дата у нас какое это, Себастьян? Не просрочено, да. Просрочки нет, разрешения на оружие нет. Ага, это самое. А, короче, я вам переход в неположенном месте. Штрафую вас. Понял, да? 20 долларов. Деньги есть? Money, деньги, кошелек, харчи. Харчи. О, так дорого, это неожиданно. Конечно, неожиданно. Для меня тоже было неожиданно, когда вы в неположенном месте переходили вот дорогу. А вдруг случится беда, вы умрете. И кто будет отвечать за это? Я. За что? За то, что я не усмотрел. За такого идиота, как ты. Понял, да? Для кого создают светофоры-то? Голову-то включай хоть иногда хотя бы. Гребаный тупой даун. А ну, пошел отсюда. И не это... На нервы мне не играй. Вот я кимнин зона был. Камермана. Кимни бедил. Куда ты меня нагал кадр? Вот ты не бедил. Мэ, когда был это все. Нормально же, кадр документ. Анда был Вудтен. Ашер Вуд. Ашер Вуд. Тайрон Вудли, что ли? Это твой... А, Ашер Вуд. Брат Тайрона Вудли. А, твой... Твой старший брат Тайрон Вудли, да? Отпускаю. Извиняюсь, извиняюсь. Передайте привет Вудли. Нормально все. Тайрон Вудли другой. А ну будет легален как бы это. Так. Ок, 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 ок. Что за страх? О, блин, ну этот подонок явно что-то, что-то стоит. Ну-ка! Like так, ID, покажите please. Ваше удостоверение, пожалуйста, гражданин. Here, officer. Возьмите, офицер, я просто стою, от солнца прячусь. А мне плевать, что ты где, от чего, как ты прячешься. Так, водительские права. 2000... Так, просрочен, да? Сейчас же 2021 год. 07, 07, 2015, 2020. А, сегодня какой? Ох, 2020, 08, 05. 05 это что? До 05. Так, ну, ладно. Элайджа Хилл. Элайджа Вуд. Да это что, Голливуд, что ли? Что-то имена-то такие странные. Элайджа Вуд. Так, ладно. Мне надо, знаете что? О! Гаврил Никитич Тарабукун. Так, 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 так. Доктор Гаврил Никитич Тарабукун. О, Гаврил Никитич мин Тарабукун, да. Анастасия Вайер. Махтал, махтал, махтал. За 3-3-3. Улахан улахан бахыба болоқтун. Гаврил Никитич мин Тарабукун, да. Да ладно. А Гаврил Никитич улахан улахан Тарабукун. Улахан улахан Тарабукун. Улахан итистиңник улаханнык ең коен туран мына гардалибин. Гаврил Никитич танкист, он же жесткий танкист, он же нагибатор. Ай, когда твоя жакай. Неге нам бу, такайда он юрны сөйб баппин. Он я путта би ханымит. Он юлик пыхалаты. Ох, кин танкист бута. Хан кис это. Ты короче, Гаврил Никитич хороший человек, бүгүн төрөбү күнүм боллагына итистиңе яка агарде болукта. Болуктак бутак болуктун. Бем апыттан. Чата мега либо лага агарделен. Гаврил Никитич, ты молодец. Так, Каян, лайк этим баттан да. Так, вот этого, что у нас, что тут? А, запрос удостоверение. Так, парковка лыбын кайыктакпын, бітті. Букини қалан көріқма. Ча болу, чату. Заданием бар, хепта. Саран нака. Пешеход 0, минус 5. Так, парковка. О! Так, бу хепке турur бітті, бу хепке турur бітті. Парковка, парковка. А на парковкалар бары надо. Так. Тобы доктор манан канан кийбити. Себе мен көрдөх хеп. Ок, ок, ок. Женщина. Кэлэр манда. Кэбэ так. Кэ устно кайыкка. Каяна пешеходный устный предупреждение. Он энник канан бегу бирак бол хепта. Thank you, officer. Махтала пыр. Она выглядит смущенно. Ага. Have a nice day and goodbye. Пока я не передумал, айны тур. Эпта. Иди би кыз донат ытта, ол иһин ол иһин уже кыргыттарга сыһыаным үчүгэй. Онон эрэ быыһар. Ким этэй? Ким? Так, доктор. Анастасия Вайерга мактаныктаакын. Үйен тухар мактан. Ага 15 сылга хайгы угуктатым. Мусор бырахпыккыны. Анастасия Вайер көрдүн? Ити кыгы быһаатын, олгон быһаатын. Ити хетте олақ кыз. Оҕолор үөрдүлэр аҕай, эйиэхэ привет диэдилэр. Так, тохтоо Парковканы дальше көрүөххэ Минус 5 диэтэ дии. В смысле? Очком... Очком тоҕо түһэ... Так, тоҕо түһэрий да? Очком тоҕо түһүөхтээҕий? Очком... Так, манна короче сүдүк хайыхха наада. Пешеход диэн ити компьютерга игин суруйбатахтар ити. Пешеход дьоно проверкалыгын дии, онно суруйбуттар. Пешеход диэн ити компьютерга игин суруйбатахтар ити. Пешеход дьоно проверкалыгын дии, онно суруйбуттар. Ол аата хайдах? Аа, атын толордохпо түһэрэбит Короче, аңардас тугунан занимайся гыныахпытын наада эбит. Мусор бырахпытын пешеход диэн туорааты диэн мөхтө. А, блин, сатана! Аккары быһылаах Так, вот эта парковка. От күөх, кыһыл буолбатах. Но парк... Вот, но паркинг. Так, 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 так. Выписываем штраф. Ага. Разбить лобовое стекло диэн уохта. Лобовое стекло ажитыхха надо. Онон хайабатын. Так. Парковка запрещена. Выписывает штраф. Счастливого дня. Апа. Эстона. Минус 5 было деме. Парковка хаяпар. Что такое? А, штраф. Автостоянка запрещена. Ой, да, Вадима. Неправомерный штраф за игнорирование знака стоянка запрещена. Ола да? Так, ола да. Но паркинг где мы тут? Ду, но паркинг кончается день, думана. Парковка ну так подахта, после знака турарди. Ото знактара даже маннык турбатти. Били биеми куду встречканан турбатти. Кине кинер ол деки каян турду. О, коп! Переходит. Хәпке турар По этому дню нельзя, пятницага нет. Парковки быһылаах запрещена. Отон, отчетого мин каятлар минус тест Лайки ставим, ребята. Пожалуйста. Так. Это самое. Так. Сообщаю, что вы переход в неположенном месте. А ну скажи, устный дым, да, задание лаходил. Have a nice day and goodbye. Кая? Плюс 10. Ага! Устный дыхка надо, это чё Что это кайлер? Пешеход юэдде доволен, я доволен. Жара, жара, жара. Так. Аны, то... Када илин тоғалы бір А? Тугыр тардаған да қайдақты. Табақтан кірәрі yok. Так, парковщиктары көрек қарысы. Угу. Бу парковка запрещена была. О, масыятын түнүгө тоок керек бу. No stopping anytime денди. Ол дикки Ок, тура. Так, ол ата no stopping anytime. Не останавливайся. Тугар, тугар, тугар. Бу сыга тура была. Так, штраф за стоянку. Парковка запрещена. Пишем. Апа. Ну-ка. Ага! Ха-ха-ха! Сеп. Онтон буллаҕына бу бу хепке турар да доҕоттор. Бу хепке турду сиге турарду. Но паркинг Штраф айыбыты бу машина. С 12 до 3, до 4 те. 12-те төккө 2-ни 16 ааспыт. Бүгүн туу пятница да. Пятница. Ага, 2-тен 12-тен төккө тохтуох таакын диэммитте. А, жап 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 жап. 12-тен төккө так, эбе болду диби. Та биремэҕитин отой сыыһа көрбүккүт. Та та. Эһиэхэ буоллаҕына жесткая автостоянкаҕа сыыһа турар эбиккит. Мэ. Э, блин, сэбэппитти, наоборот туруохха эбэппитти. А, нельзя парковаться, гынан баран, кроме 12-тен төккерил диэн эбит. Ах, я тупая башка. Я же изучал теорию, как так? Откуда у меня тогда водительское удостоверение, елки-моталки? Конечно, мин иккитен чуоҥҥа бутум, блин. У меня спин уже. Блин. Ойконоко, ойконоко. Күт, күт. Тохторунуку. Атарма, кэлэр манна. Опасниктар, э, опасниктар бука. Абааһына дьонно дьалы быһыла. Көрдөрөр Please show me your ID. Sure, officer. Here you go. Мэ, документим бу баар. Тохтоо билигин, көрүө. Белла Томас, ага. Белла Белла, Брайтон Франклин, донор. А, с документом у нас все в порядке. Государственное. А за что вы меня тут остановили? А, ты, тут это, преступление, преступление века было. Вчера ночью, когда вы спали. Ну, я и вот, это, просматриваю документы. И это, ваш номер телефона можно узнать, да? Адрес домашний, номер телефона. И это, следственный, а, следственный допрос. У нас вопрос есть. Это очень поможет следствию. Вы, вы это, замужем, да? А зачем мне говорить, замужем я или нет? Нет, это чисто для следствия. Вчера это преступление века и так далее. Нет, я не замужем. Ладно, тогда это я позвоню. It's fine. Вечерком. Have a nice day. Порядок, хорошего вам дня. Хорошо, вы очень помогли следствию. Ха-ха-ха. Ничему вы не, не помогли. Чего, олым барды? Ол дек қара. Сүрін, ха-ха! Настрела делает. Так. Ана! Туг истигин юка. Куда? А, это, это секретный кысмы который солар. Куда ханна бары? А, это бухур ебын. Анчик, привет. Мен бүгүн атаан кэлбэт буоллум бүгүн. Шоулу бар буоллум. Ок, чё. Хайа, эппиэт кэллэ да. А ну-ка, эппиэтиҥ. Кульбата да Анчигын эппиэт. Ок, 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 ок. Э, хурда да эппиэт. Хайа, хуохта. Чэ, олор, айка. Тохта, ити күс. Так. Женщина, женщина, остановитесь быстро! Кэлэр манна. Так, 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 задержать буду. Сообщаю о нарушении, в выбрасывании мусора. I Устное won't give предложение. you a ticket. Так, а ну Just leave you with a verbal warning. Бакытын сакытын мени бырагыман өйдөтүгүт Oh, thank you. Мактар болуктун, макта. It's fine. Ага. Have a nice Мен day. ничего киевин. Чабар. Бакытын бырагыман. Ха-ха, плюс 10. Катан ник каякка барып. Үчүгө бит никаны. Полицейский шизофреник сам с собой говорит. Ну, иди ник счетчиге суох штраф стоянку. Так, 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 так. Счетчиге штраф стоянку. Говорю, мен кадак патурукпун деп дедик битти. Адакту. Так, такси. А, маннык турар. Маннык турар. Так, что тут не так? А, 7 ПБД 058. Кама сылны, елки-мотал. Ну, такси хорошо стоит, да? Тротуарге ничего чугас. Тохто, тохтор. Не парковаться. Кроме Астон Оники, Астон Астон Оникелы. Билигин бириэмэ хас буолла? Ай, блин, жуустан бит алды бітті. Ча, ладно. Бардыбыт. Ёлка да байта. Дежурство уһун соҕустук гыныахтара. Ночное дежурство биэриэхтэрин надо миэхэ. О, ханна кылукка барагынным. Уҥуор турар дии. Уҥуор туох турары? Тохтото мин после дежурства штраф биэрбэтим буолуо дии. Уже үлэм бүттэҕэ дии. Манна кына аспетта манна сразу. Знаки четверг написано. Э, да? Тохтоор нако. Э, это тохтоо, гынан баран тохтоо, мен жуустуом битте ди, оччоҕуна уже уже не, не моя забота им буолар буолуо ди. Бу киһи сразу маннык устун предыдущий Төннүбэт эбит дии, сразу барытына бэһэ сатыы дьиэххэ наада эбит. Блин, короче, массыына ылыныахха наада эбит. Киһибит уровень хайнаҕына уже полицейскайдары эй, перестрелкаларга, онно-манна барытыгар сылдьар буолар. Это еще цветочки, мы, мы пока что шпана, индию куда. Так, хайна. О, дьоккүү тыган иһий, тыган иһий, тыган ис. Бу, молодец. Чэһүү. Так, а ну манна күөх кэтэбин. Эй, это мин бас. Я же полицейский, все могу. А, ну кайыппыт. Мин башы тугу бар кыныкпын эбит. Суолга чехал бадран дии пыһлахпыт. Оннук да. Суолга тугу бар кыныкпын эп та. А то в смысле билси туфору күппәккә. Так. Так, бугини говорю, кара. Не парковаться с 8 до 12. Сейчас сколько время? Tuesday, четверг. У нас сегодня же пятница же была. Так, штраф за по, по, это, парковка запрещена. Выписываю вам штраф на минус 5. Пахай. Шутка. Йо, когда был рэп-то? А Так, мне можно тураской. Я полицейский, мне можно туранской. Убирайте машину. Дявыть. Хайду тугум канар. Во, Брайтон Police Department. Брайтон Police Department. Оно. Ага. Четверг турма диэн буотах да. Билбэтим, хаддаабытым, мин букулары Евгений Христофор, знаки тебе среда. Бүгүн среда да, бүгүн пятница диэн теди мары. Так, чара. Көрүөх қара жа. Достопочненный тохтобытын. Айкара. Ох, пары. А. Отчет о дежурстве 08.05.2020. Ага, очки поведения минус 5, минус 5. Очки поведения диэн ити дьоннору наһаа хаччыга уһуохта эппитэ. Кыракый тохтарга нарушенияларга, а так все в порядке быһылаах. СП-50 болла сүүсүн болла онна. Хин туохпут таххан эрэ. Билигин өссө чүдүк таһарыхпыт. Так, принять новый день в офисе. Патрулирование на машине. Свободное исследование диэн баар дии көрүтэ. Блин, инне тиийиэххэ наада. Массыына диэн көрүөхпүтүн баарыбыт. Онно уже охсуһуу, онну манны киин тохтотуохха наада. Штрафтан иһиэххэ таххаммыт дэлби. Дэлби аҥаа кырыытыттан штраф. Бу штраф! Тоҕо диэтэххинэ массыата куһаҕан. Ыстыраап. Так, бу тугуй бу? Туу манна парковканы хадьаатый? Так, көрүөххэ эрэ. Курук барды знак. No parking ити бар дии. Tuesday диэн тугуй? Tuesday. Бүгүн суббота эбит. No parking Tuesday. Так. Ну-ка. Опа. Ночных клубов пока что нету. Я это не в моей юрисдикции. Алин сайдаты будет, бо хайдалик пить. Хайдах надо. Так, парковка запрещена. Дека. Твор Tuesday инден нахты. А, блин, ах ты, ах ты. Че болду? Так. Парковкалар ол балалар өтөл бактар. Бәле беттерин кадан им билерим эбит олар. То бу эпке тураллар. О, кана! Ага. Кто ты? Кто ты, кто ты? Зачем ты тут? Ага. Так, штраф за стоянку. Туох тибити манныкка? Кто? Рядом с пожарным гидро. Баты туох тем болари? В неположенном месте болар, это Стройка бола тура. Хотя, одайми кокинеге маннык такы тахтар бітті. Неположенное место. Так, штраф за стоянку. Особое... Так, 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 так. Туох тибити да манна. Эвакуатор ңыр. Ок масына масыната дейт. Эн сыгыган минус тур быгырак. Ага, мен сыстакпына минус тур. Ага, в знаках, кажется, написано не парковаться в определенные дни недели. А, көрдүбүт штраф стоянка. А, манна ханныгы хайыбыны доттор. Короче, бу масына маннык турur. Көрүнөр бу. Американецтер бу манны таккы тактар бу буга. Олата тротуарга таккан турur буллади. Хеп. Грам барам мен манна туохпун билехпин надо. Именно мантайықпын надо. Рядом с пожарным гидрантом вот так. Особая зона парковки. Вот так. Положение выравнивания было. Слишком далеко от тротуара, дембар. Хеп. На тротуаре, дембар. На тротуаре. Вот. На тротуаре он стоит. Господин. Бездельник. С! Туйда! Эвакуатор! Эвакуатор или car here that needs towing. А, эвакуатор. До этого места не просто добраться, сразу же прибыть не будет, но мы займемся этим в ближайшие 24 часа. Прием, прием, вас понял, понял. Я говорю, втора. Блин, то это акарват ики. Yok, онже опытылым, оны, оны уже хүдердим. Ну я, чего лун юрнен ехбит зато. Ок, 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 канавари. Так, кто выкинул мусор? Кто выкинул мусор? Она очко верно, туран. Мужчина, мужчина в костюме, пожалуйста, остановитесь, пожалуйста, остановитесь, гражданин. Остановитесь. Нормально. Каяка, нарушение. Так, выбрасывание мусора, устные придурок. Больше так никогда не делайте, понял, да, придурок? Спасибо вам, офицер. Угу, ну все. Идите, будьте это. Пейте, убивайте, убивайте людей. Курите марихуану побольше, в большом объеме. Алканавте, пейте. Но мусор никогда не надо выбрасывать, главное. Так, там парковки. Отойдите. Ок-ок-ок, как буду. Эх, там парковка. Так, speed limit 35. Используй подсказку. Так, из подсказки у нас где? Воскресенье, Sunday, понедельник, Monday, вторник, Tuesday, среда, Wednesday, четверг, Tuesday, пятница, Friday, суббота, Saturday. Счетчик суох боллаҕына штрафстоянка сразу. А, бу счетчик суох боллаҕына, да? Так, счетчик не просрочен. Этот человек как? Но не парковаться с 8 до 12. Сейчас сколько? Или можно день дубу? Не парковаться с 8 до 12. Tuesday. Так, Tuesday, ханнык где-то? Вторник, Tuesday. Среда, Wednesday, ох. Tuesday, среда. У нас сегодня суббота. Не парковаться в среду с 8 до 12 день или. Так, бугейны хайыбыт-та, штрафтыбыт-та. Яра, чат кымылыхынара. Этого паренька штрафовать будем, нет? Лайки прожимаем, 200 лайков добиваем. Цепка турар, сок. Ага, сверху день недели, билевин, ага. Так, мы хепка турар, че, ладно. Отобу. Так. Ануари. Ханна переходит дорогу? Так, вот это хэпке быһылаах. Не парковаться, ага, бу хэпке турар быһылаах. Так, слишком-слишком странно. Да, о, ко, ко, а, бу манныҥы быппыт. Машина уже туоҥы быппыт эвакуатор. Хайа туга тыгылыгыт? А, ходдог бар да меня, ходдог уран да. Көдөр манна документин I'd like юкка. to see your ID, please. Бу тоҕо манна хулга хайы жааты. Аты ыты жааты. Көдөр документин ал. Так, ахылыгын чөйді. Так, документин боллағына. Үлбек келгілі. Разрешенный праван, молодец. Разрешение на оружие бар. Хейли Паркер. Хейли Паркер. А хули вы тут продаете это еду? Так, көрө аскын амсайым. Хаддық кыны қави. Ахылыгын лицензиям бар да. Так. Угу. Так, у меня тут хаида кыябуабит. Доктора задержать. Подходит под описание выбрасывания на распространение наркотиков. Хайыкка. Ча ладно, атыла атыла. Эти угонян еттим. Алыгын ничего было, не было. Только это лицензиян көрөт. То манна уолта келехтер эти. Лицензия көрөжөннөр. Эти мен шуккалатым, эти просто проверишь, не? Идет? Нормально. Все, нормально поговорили. По душам поговорили. Поговорили. Ну все, пока. Это не было. Дима. Ок-ок-ок, Хана, пешеход минус 5. Это что? То минус 5? А, документ когда пенесе бая. Кайна бу киз куттан барарлы ди. Аскын. Мен атылым ча. Подходим, подходим, покупаем, покупаем еду дешево. Была роса, кумыс, быпак, все покупаем. Абсолютно все по дешману, продаю еду. Ок, мусор не положен на месте, ханвари. Так. Остановитесь, мужчина! Остановитесь, мужчина! Это полиция! Кто юка? Калерман тупица таган. Кто это? Сообщение о нарушении. Выбрасывание мусора, устное предупреждение. Коммунар-то ёбаный. Ребята, да. Мақталап пығар. Мақталап пығар бұрра хепті. Кудыманы ёка. О! Опять этот мусор. Калерман хан будет что на то-то. Блядь, калерман ёп посма. Табақын тоғойынды. Питерге мәні бірақ бол өйдетін. Устное предупреждение тебе. Табақтатын урнаға бараған, урнаға. Или аяққа ұрғанға сен аяған. Анысқы той сен аяғы, е, сетиғым аяққа ұтой. Оны табақын бірақ, қайын бүгін табақта, табақта. Түбіркөлені жары. Başa tanıdı abi. To tabaktırları oldu. Es! İkisten böğün bıraktı bıttı. Охуевший киһи быһылаах бытты. Бök! Кылырманы юка! Тохто! Да, иди на оринканар быһылаах бытты. Так, все на. Штраф это. Туркестан кенниктен сразу бир бирге Хиприна эпидемди. 2000 So much money for such a small infraction. Такой серьезный штраф за такое незначительное нарушение. Вообще обыскивать буду сейчас. Туран чуча, барр, маныкын. Все сразу бөх бирге жерди. Так, исписке. Тугуп мана бартер yeri hacan да? Исписечный коробка, коробка hacan. Kim уматтın? Кайларды уматтın? Билинеби сразу. С повинными. Ох, кими думападым. Ладно, шоколад тука жажаны. Че ладно, шоколад. Шоколадкын как шоколадкын конфискую, понял, да? Это самое. Шоколадта жоқ тақын. Бүгінгетті хаңа урақ тақы бұда. Хаңа урақ, шоколадта күністері қамытылық тақын. Жоным сырдағыт. Хәтта, өлен конфискация. Так, смартфонун канныгый? Android та. iPhone ду. Android. А, оччоҕуна, ча, ладно, конфискация буолбат. Хәрен гаманыскы. iPhone 12 Pro им бар булла да сразу. Билерер кими дядеры. Так, он спине. Чэ чуэ. It's fine. Кихини бeti Have a nice кириме. day. Акалаккар махта. Yok, шоколад ыллыбыт хата. Хини кыдыктаны. Конфискация диэн баарыным нәспинни. Дерби шоколадтарын конфискациялан иқанады. Манна юокка шоколад тииделлер. Хаддах күнүстери. Конфискациялы кынады. Шоколады. Onlar mı шоколад yiyepin? Kıra kutu шоколад yiyeceğiz onları da yok. Так, парковка лазит, ханари. Ага. Чөдік. Тыгы камын, тут ты ты сақпадык. Пок, пок. Атақытаған ұстаман камын. Анау улахан тез тыгы оқтақ. Городской центрга. Окка. Так, дяры көрі қарманы. Туй бу. Парковка бұты. Так, положено на месте, не положено на месте, но не парковаться, это манновый дед. Бу хәп который, да бу кини хайыбыт та. Нормально туры было лахмыты. О, нормально туры. Так. А, Марын девушка не положена месте тура батаган нади батаган ди, он не минус сделал. А, сразу реагирую дохтайпин, а. Без причины проверять документы с ведь. Пешеход ты ма? О, ты где? Ханнык онюну бу диэбиттэр ааты хурулан турар стримҥа. Бу стримнарым ааттаахтар буоллар даҕаны дьон ханнык онюну диэн ыыталлар диэн аа. Стримнарга онньу атын постоянно бар буолар эбэһээт в какую игру играем. Онон баран дьон аахпат быһыылаах. Так. Дьоннор тыыппат үһүн турун эрэ. Пешеходтары көрүөххэ. Эй, оҕолунна парковка бээтэ баар эбит. О, бу кэллэ. Бу встречканнан турар, көрөн эрэ бу. Только так. Встречное движение. Штраф за парковку. Положение и выравниваем. Ага, неправильное направление парковки. Хепта. Выписываю страх в раз... страх по пока штраф в размере 150 миллиардов долларов. Все, все. Так, а этот что? Этим все хорошо. Мин манын бир это не парковаться он киттен төккел ити туох бирем это бит олар. Пятница. Бүгүн туй, бүгүн суббота. Пятницаға он тик он киттен төккел дем быһылах. Бу шөйдүк турар быһылах. Мен оннук тен өйдөтүм каддагар хинниктери. Так, с этой машиной все нормально, да? Ага. Аны булланы каяты бит. Ок, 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 бу мен. Ага. Сеп, сеп, сеп. Так, ол дикки бара қара. Өрдәлі қара. Да, бу болланы. Тол зонан, такси стенд. Такси тоқтур хире бу бар ден, хәп, мантан дашы. Бу кене әрді тоқтабыт. Так. Әрді тоқтабыт күпіғылақ. Маны боллана. Жоқ тем болары. Парковка запрещена. Быхылак, пожалуйста. С минус 5. Отоман, там дальше парковка для таксистов темы. Такие он на тебе кер тоқтабыт. Ой, да, бу мана. Не парковаться в пятницу, его не китен тюкелла. Ой, на наоборот было. Не парковаться, его не китен тюкелла пятница. В другие, а, в другие времена он же может тут парковаться, да? Астын уон түттүн икки можно диэн хэп диэбит Макс Жирков. Астын төккел биһэ буоллаҕына иккин төккел можно. Гаман пятница диэн. Биһэ суббота ди. Тахтар хадаҥымки. А, ты билбэппин хада суббота ду туохту туохту. Бүгін нормально туры быһылахта. Правильно думаешь. Олата тугу правильно думаю? Буду да. Не парковаться его Никитен төккелі. Пятница. Оманнык направление хэп. Хэп. Блин, бу миссия Макарова. Парковка. Ок, ок, бугелле, инвалид. Парковка для инвалидов. Хотя дальше день, хэп. Бу хэпке турар улады, вот да. Так, расстояние от тротуара нормально. Бу тоҕоло бу бойдары барта жана бучыннары. Хэпке тураллар, хорошо. Так, едем дальше. Смотрим на этот, на эту, минутой ваши. Суолар тут найдем тебе. О, букелле! Ха-ха-ха! Нормально. Вот эту машину мы штрафуем. Штраф за парковку. Положение на тротуаре стоит. Так, выписываем штраф. Ай. Опа, плюс 10, ага. А вот этот человек, молодой человек, правильно стоит. Вот этот тоже. О, есть. Ага, штраф за стоянку. Положение выравнивание на тротуаре стоит. Выписываем ему штраф. Ага. Вот, плюс 70. Так, үлем чаха бителик, бітті. Үлем чаха бителик. Все нормально. Так, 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 так. О, тут зеленая зона, не парка. Бу, но паркингдена дикти бағай. Акарова өйдем по. Ок, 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 ок. Так! Остановились! Ёлка! Колонна тоқта! Сообщение о нарушении, выбрасывание мусора. Чё вы это самое? Я не буду выписывать штраф и ограничусь устным предупреждением. Понял, да? Спасибо вам. Офицер. Он сильно радуется. Надо сильно. Порядок, хорошего вам дня. Сильно радуйся. Очень-очень сильно надо радоваться. Очень. Молодой человек. Ага. Так, о, хепке турар быһылаах, икки таксисттар хепке тураллар. Так, мин барса кыһыл дьахмын. Тоқтары. Ото бу кыз кыһыл барды битте. Так, тоқтары. Кая это? Не. Так, я не выбыл. Кайыри манхепта. Смущенно. Ола такухан. Минус 5. Вот такая которая дяди. Как так получилось-то? Вот-то. Не түнтөккө ол таксимен номердері просроченный болачы, номердерин көр. Оның номердері просроченный болғаны мен қады білемін, номер просрочен, не просрочен нет. Тоже как бы непонятно. Как бы тоже интересно. Абу? Тебя кетуют, да? Ага, все нормально. Оню аты доктор, стрим атыгар бар, стрим атын көрөр болун бахалыста, бука бахалыста. Стрим атыгар оню аты кахан бар бар. Билага жамен. Оню атын агын. Стримнер бар, стрим ден хури баппыт биге. Оню аты хурулдан турар. Бекке ден. Алан наман, жоннорго. Агар болун. Аяк буква балак. Так, переходит дорогу. Так, где? Кто? Где? Когда? Вот. Ха-ха-ха! Остановись-ка! Елка! Ах ты мерзавец! Ну-ка! Так, сообщение о нарушении буду. Будем делать. Переход в неположенном месте. А, ну, штрафовать или не штрафовать? А, ну ладно, устное предупреждение. Это самое. Дежурство у меня закончилось, так что это... А, вали отсюда. Колбаской лети. Но если бы не мое это... Так. А то просто рученный дырка добили. Ок-ок-ок-ок-ок. Не... Так, девушка, остановитесь, девушка, остановитесь, это полиция. Так, доктор. Ёлка. Кадыр мына. Ёлка маны. I'll let you go with a verbal warning this time. Масына кирим бирәре. Thank you, officer. Мақта. You're good to go. Ага, чаба. Этеңе. Оны ник турама. Светофор дені тухай биттары. Хайна спыбәт ыллым ди. Еще идүгү хатанары мырахыт. Э, просрочен билдерер диде. Иди би кино мер кызылна, э, ох, барты кызыл да. Оны хатта билега техи билдерер ди. Ханан көрөллөр эти. Просрочен хатта билелер эти. Ханан билдерер. Маған фургон тротуарға турар ди. Так, маған фургон. А, он бітті. Тоқта, аны бұл сені кірдім ұйқынады. Кілер так, все мне положенном месте бар да. Да ладно. Так, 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 так. Переход не положенном. Он енді қалман айдады это. Манна егін раз элбақ туқ ол бұл бола. Онан хәрне один. Оны енді қанны туар аман. Так, мен манна ыстырап фурге бардым. Так, тротуарға бұдыры фургон. Ах ты га. Так, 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 так. Положение выравнивай. На тротуаре стоит. Так, деньги, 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 деньги. Это хорошо или плохо? Это, конечно же, хорошо. Все нормально. Так, полицейский участок чугата. Буду туры, то бухадах туры бу. Так, вебка туры, да? Просроченный хантым билелер edi. Просроченный көддөрөллөр, көддөрөр диде. Ага. Ок, оğlu. Доктора. О, анны кибет эпин. Онра şu баби. Тухтанар машина турар бит жигине. Тухтанар дя. Сүйе буйлах. Сейчас пока в данное время поло. Нормально сейчас дежурство битте. Олай или барда. Хан хада хысты халым хажаб. Я выйди. Так, канавары. Где этот самое? Место мое офицерское. Не положенном месте. Ча, ну куда идем? Хаттун спейдан куда буги. Хара куда город что ли? Буболума. Так, выбрать дежурство, прогресс карьеры и так далее. Угу. Есть! Вы открыли новый инструмент. Радар. Ага. Ото радарда мын када токтотобун жонор. Бу мен кийим хаты жер бит. Радардан ныбыт уже били оскорху көрүк бүтүнсө. Ок. А, новый тип вызовов. Жара. Ок, Болфорд, Болфорд Лендинг. Ай, бой. Дебарди. Все нормально. Жарынако. Не-не-не-не, токтор. Борфорд, канавар Борфорд бугалля. Новый район. Городской район новый. Чатур. Все. Я теперь судья Дред, я теперь самый жесткий человек. Так, билигин биир ыстыраап оҥоруохпут скоростной режимҥэ, потом танкалыахпыт. А, а, этого доста... Э, тохто, тохто, хады буолун. Радар. Апа, дьары көрүөххэ радар. 38. Тохто! О! Хана! Вертолет түһүрдэ. Так, көрүөххэ. 34. Молодец, мэрээдэк. Так. Хай бу! Тохтоо эрэ! Тохтотон бара. Ага. Молодец. Бытаан, бытаан. Ханна бааллар өтөн? Лихачтар. Лихачи. Торетто ин ханна хүтэ алла? Где Торетто? Аннар трассаҕа түргэн соҕус сиргэ барыаххара. Бу манан гастыы сирдэргэ барыахха наада. Ону Ёка. Барыта бытаан маалар дии. Почему такие медленные? О, бугали түген. Эхо. Бытаар, бытаар! Киһилии хайаан, ёка айынан. Так. Ладно. Ок-ок-ок-ок. Так, мужчина, останавливайтесь быстро! Это полиция! Нормально. Устное нарушение. Бакым комер, дөдәдин. I'll just leave you with a verbal warning for now. Аныскыда отой Иди бакын сиэтен аһия медәдин да. Хана ки жон жон куддара жаллар бите жонно. Көдүң да бики кайын куддара жа. Так. Э, карта төһө бары. Мә кырдык бесән качыта. Вак бәши бәппин. Ача тур йөп басмар. Так, шокер. Взять радар. Нарушителей нету. Так, где? Где женщина? Ханна баралла. Юка, доктор! WhatsApp-та увидел бы Кэлэр манна. Ага, переход. Устное предупреждение. В этот раз я сделаю лишь устное предупреждение. В следующий, в следующий раз. It's fine. Have a nice day. Аныскы той хеттом без ссылка хайгу. Ай, хай. Ладно, все. На этом все. На этой веселой ноте мы заканчиваем эту игру. Johnny B. How much there is to see? Just open your eyes and listen to me. Straight ahead, a green light turns to red. Танк Алырин Тугар. Танк, ровно, ровно. Вот танки как раз включаю. Так, стрим бүттэ диэн стрим бүппэтэ. Стриммит спонсора Миха буолла, танкалырын туһугар диэбит 500 рубчика бытта, стрим арахсыбат буолла. Пора танки погнать. Пока что диэн. Вот так вот. Как-то так и живем. 209 лайков, да ладно, вы чё? Спасибо вам всем за лайкосики. А я вам покажу сейчас настоящий нагиб от Зохана. Хепта. Так, Зохан счастлив, осчастливит Зохана. Ага. Вот, топ, где мои топ-донатеры? Топ-донат, донат, нет, нет, нет. Где они? Это что? Это донат. Сбор. А что это? Че болду? Пока что оннук болду. Угу. Так, танка киирдим. Захват игры. О, не, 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 стриммин арастым. Таккары ылахпын. Угу. Захват игры, World of Tanks клиент, апа. Все, все. Көһүннэ да, танка. Билин көстүөхтээх. По идее. Көрөхкара. Ая сиһим диди. Ну бары. Угу. Так. Так. Миссис Семенова. Ити бар, ырыа атын хуруйдум. Балыктааһыны көрөбүт туу. А хотя блин көрдөрөөсөп хасын көрбөккүт бу таҕыстаҕына. Эмиэ аҕыйах ба киһи көрүө. Это эмиэ да буолбатар, это просто. Чурчаан хаһан аһыыбыт? Мин аһаабаппын ээ. Аргы испэппин ээ. Диэбиккин быһалаахпыт да. Дуу, көннөрө аһылык дуу. Так, бро, когда шуки кэллэ көстөн ким билэр ити ыраата наада, ким диэнньин эвакуатор, парковочных часов нет, нет, ага, сыһа турар явно, көрүөх, көрүөх, көрүөх. Хуатан, көрүөх тигит даҕаны хайыхха наада ди. Көрөбүт тиили. Көрдөрүөххэ да хэптигинэ. Хэттон биир онлайн. Чэ көрүөххэ, да, оччоҕуна. А то бу маарыҥҥаттан Ютубка баһатыбын даҕаны бытааматтахха дии. Оттон без киһини считается бу. Бу же түүн бииргэ ылы со мной же олорор иһин көрдөрүөххэ. Баар көрөннөр баар кимер да наат иин диин. Так хайыкка манны гынабыт. Буоллаҕына онно дьахтаах, буоллаҕына манны гынабыт. Захват экран оҥоруом билигин тохтор. Оччо көрүөххэ. Балыктааһыны көрүөхпүт, онтон онньохпут. Игра подождет. Диэн буолла да? Ханна монтажым ханна баарый? Работа. Так, ладно. Махтал за поздравление танковый Гаврил Никитич, спасибо большое тебе. Спасибо, огроменное спасибо. Ай, канагот. Это тохто көрбөт эппит тохто Гаврил Никитич быһаар быһалахыт. Ну быһаар ханда ханда маанина. Айдак айдак багайны тохтар бу. Скоро начнется обработка. Ты обрабатывать видео когда-нибудь будешь, нет? YouTube. Проклятый YouTube. Эс оонньоо диэбиттэр. Ага, ага. Ча туох-туохха кэннигэ көрүөхпүт. Хэп. Вот хасын такка химми. Хасын химми күн болар деп. К чему такая спешка? Танкала, танкалыкка? Танки! Танки, танки, перетанки! Перетанковать будем. Всех перетанкуем. Так, кырдык мантан туохха. Кырдык маны ылыкка, аны кыныкка, аны кыныкка. Так. Че, давай, танки по заказу в чате. Начинаем. Кто что заказывает? Сейчас, в данное время. Кто что заказывает? Какой танк? Или так сделаем. Короче. Короче, кайыкка. Кайыккар И7 дебиттер. Бастыгы заказ. И7. Он же, ай, как Колян. Мой любимый танк ыллыбыт. Молодец, Колян, я в тебя верил. Ты супер. Все, погнали, и 7. Все, танки заказов битте, и 7 ыллым. Ах, сразу. Почему, дорогие друзья, заказываете И7? А потому что И7 это мега нагибаторский, жесткий, вандамовский, никому не дамовский. Танк не для дам, танк для мужчин. И7. Мужчин. Мужчин вот так. Так, футюр. К-63. Нет у меня Николай Еремеев. К-63 и 7. Объект 279. Ранний день тогда. Кем день тогда? У меня такого нету. Никто не уйдет. Тут-то-то-то-то. Так, никто не уйдет. Никто не уйдет. И ты тоже не уйдешь. Кытат. Хорошо. Сейчас покажу мастер. Мастер-класс. Сейчас я вам покажу, как надо играть. Хорошо, индия. Хорошо, я понял, принял. Все нормально. Так. Угу, угу. Так, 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 так. Канбаган он 260, он номер И4 кэлиэ. Меха была И4 кэлэр. И7 кэлэр. Бабаха бар бит, бабаха манна турар буолуохтаах, Аппалама манна турар буолуохтаах. Опасно, Фоч там же стоит. Ага. Стервы еще там стоит буолуохтаах. Короче, мантан он манна чаппарҥнаабат эппит. Не надо тут ля-ля, диэн буолар ребята. Ап, ап, танкуем вот так, вот так, вот так, ап, ап, ап. Это да и 7, и потом это. Теперь это. На тебе, шутка. Это была шутка. Бастыгы хаһан бар без пробития буолуохтаах, тоҕо диэтэххинэ. Эккин ылдаҕын. О, на, маннык таккыбатах ки. Так, вот так я пробью, да? О! На, получай. Ладно. Мне повезло. Ну, это скилл, а не то, что повезло. Айка. Милан Екадельби. Так, на тебе! 535 долларов. Штраф за то, что ты так тупо стоишь. Бля, у него тут так блин, штраф. Так, вождение в пьяном виде. ИС-4. Дорогой ИС-4, и можно мне вас немножечко еще раз разукрасить ваше личико, лицо, фейс, контроль вы не агарский. Почему? Потому что вы... Кто? Вы... Вы супермен. Так, кто? Кана, вашу жесткий датлар бітті. Да ладно, вы боги, эбитте. Че захваттан, хаян. Главное, это ж не захваттаман. Главное. Че ты говоришь, ты калин хаян. Да быйнука. Люга кып-кырхатыр. Е5 интур булу аманна. О, хамнам бедет ровно. Что такое? Ну все. Добро пожаловать в мою страну, Дембола. Команда у меня, как всегда, на высоте. Лучшая команда в мире. Это самая лучшая команда в мире у кого? У Зохана. Потому что что? В его команде раков абсолютно нет. Они все скилловые, они все крутые. И так далее, и так далее. На тебе немножечко. Так, теперь была Индики Баралский, Тугаматок. Таран! Бang! Немножечко тарана. Есть пробитие! Опа! Зохан показывает мастер-класс под названием Что, не ожидали, да? Тупые ублюдки, дед. А, блин, я не пробил, тупой. Медаль Колобанова можно сделать. Можно сделать медаль Колобанова. На тебе тараном. Досадная неудача. Надеюсь, ты сделаешь выводы. Да, я сделал выводы. Никогда не играй с такими тупыми командами, день, ребята. Мой вывод такой. Ладно. Болатик. Так, 300 лайков го. 300 лайков го, кстати. Так, ничего страшного. Блин, гаман бит уромун сахайхтатым. Иккитинча 409, иккитинча 900 кынахтатым. Ёлки-моталки, ну как так? Стареем, стареем, стареем. Так, теперь что? Канныгатай? Канныгатай? И 7 9 Шкода Т-25, ВОК 60, ТП-9, Тух ВОК это 279 ран 60 ТП у меня есть. Где он у меня? Опа. Берем 60 ТП. Погнали. Кран. Потом кран будет. Хорошо. Так и быть. Так, где еще их карта? Мне повезло. Повезло. Так вот с командой повезло, нет? Буру 8 еще два не доктор, елки моталки. Гру 4 барихана было. Курил 279 кури. Так, седо маск. И тебе 8 нах. Мугаден джоннор. Томин диконья буки. Томан бу. То сына Минги-то не хватает его, такие. Давай в бой. У тебя полная свобода действий. Я помогу по возможности. Всегда против бола. Минги-то не хватает была. Тенге. Бухол был супер конем, то хоту халагай вон стынчи бойдах, ага сюсюль балтовын 8 нах. Кому он нужен? А никому. Иди бу супер кони ломан надо дягат, он будет 279. Ман нагалахат. Супер конь нурмеха. Он бог так полали. Справедливо, справедливо. Тракторы билген Но. Ну курдук. Тракторы билген Так, дяра. Вот мен курдук тракторы оңлуктарын тон тыңчы 9 балта 8 нахин кенетлер болады. Бартын. Отчоғына хин еще рактор был это было. Нормальный рактор. Понимаешь? А не эти вот, супер конь. Гамбоа. Как ты играет, вот супер конь. Походу. И нигде он он унтер он. Так, доктор, ну-ка. Шукалым, шукалым гаму. Без обид. Это самое. Черный юмор. О, букалли вот. Хамай баха короче мягали вот ровно. Ага, мин букалли дема хатара пойман турабын. Че болду? Ничего страшного. Один урон мы приним. Ой, то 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 все. У 279 на гадере дах танка. Кини маннык. Юхе турбалланы хоту паппыт. Хейвик, төннен барымын бұт бардақпын хейвик кисем да. Эх, onun хатан yoğa tepkin күттөн бу көрү бу бабаха бу када кебилне хежер. Наха бабаханы маннык батаку бар батак ки. Так. Арта индени билбеттер. Ну вот бабаха бут өллө. Просто так тупо баран өллө. Только царапнули. Отлично. Ага, Е50, молодец. Но ты умираешь, прости. Прощай. Вот это очень неприятное попадание, очень! Это могло быть фатально. Блин. Ну да, могло быть. Тохто, тахам бермен бу кия. Супер конь бар бар. Түс, түс, түс синте. Ньыҥардаргынан хайыхпыт итигейни. Бу главное 2.79 өлөрө надо. Маны хоту по отухтарын. Что такое? Ага. О, где аллара тохтур кеме, тур мастыр кеме керек надо дигине. Бан. Бан. Вот Эй, это чен, очень хада неприятное хниккеле, хада табар попадание, иди маны. очень! Эми дан тухудур. Я теперь просто мишень! Вот такие нагарталахтар, ты би это артахуй. У них же артоводы есть, у нас почему-то артоводов нету. Нету, нету. Нужен ремонт. Бүгелники биреме танка туохтаган үчөй тугу бербеп болбут. Пробития не наблюдаю! Таран, шутка. Ага. Тура, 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 минген хас. У нас пробит бак. 215 сыл иттем. Бля, будто карба танка, тупой ба 279 тен. Башы Улахинду хаяхинду. Канда кудуп папым бу танканы. Что такое? О, сырайдал бөтен. Тупой багайоню, башынды чумоню, танка де. Ничего, расквит. Башы келин башы. Уже хас күмүнүн да, уже төдүс күмүн бартын сливать дыбын. Нормально жонорго канды быракпат дейт. Кунья ба жонорго бырагар бит олар. Сүй. Аккаунун магнит такту или хайдакту. Чумо ба жонорго бырагар. Тоготто кини котоллор, кинилерге того быракпат. Икки бой уже битти, уже нервный срыв. Уже барты битти. Гандоннар, блядь, пиздец. Чумо жонорго бырагар, ебаный в рот. Хады бабахынан батаку барыккаби. Бастыгы фланга. Ма хунан бар бүтү өйдүк кабете. Бижом мин жоннорум хер иле бар баттар өлө барылар. Специально өлө баралар. Сыллар соруктар ди ондук барамы түргө мадык өлөккө ванна уту юкка ду или кадакту. Барам түргө мадык өлөккө онан ыскы бойго кайыкка. Мы играем на количество, а не качество деп куду. Оны сүйсө 15 тыгынчы бойдактыр. Аккаунтларга. Сирдухалара үс үстү, төс үстү, бес үстү. Оннук сүйөлөр меха түбәллер. Оннук сүйөлөрүн того бар семья бырагаллары. Бар геймингнерге каддагыр катчы бери кына тук бери кына. Хинник сүйү бажоннор башы быракпаттарын кудук кахандаганы. Үшүй баñоңорлор оны чуму бажонорлор мия бырак сыбады сыба болор. Как будто мен кинлер көрө жыктан. Ол менки тоñо токторун коппоттор хем бир. Иди 279 кол бура. Буын 8 2 дыгынча кайы, 2 дыгынча кас 100. Иди кие кадер бир актер кып кыл жонор бир тайыктарын. Очоно балансировка бар болор. Оñотун онна. Коттордун коттунду хойлы хоток ташигин 15 танкын. ВБР, ВБР. Нырк неудачник аккаунт нахпын сені. Мен нәр куханны көн южонны процент победтері бихон 5 бихон 6 бір болur. Того того дедік қана нормальный жонны күтіп бер. Постоянно өлі. 3, 4, 5, я Атака эффективностері бұын 8 мөлтөк болар. Сердухалары мөлтөк болар. Атак котоллар. Кинер котоқтырды. Тон жоннор күчөдүк түбәһәр. Мен аккаунтым муну тупой аккаунт. Кихоттырайым бар. Нар, блядь, кайры чуму бажоннорго быракты бырак, быракты бырак. Хата 100% победтен о ай биттер бит олар бу оннюга. Победа, поражение без разницы кыныктырын. Сердуханнан ки ылар кыныктырын. Буын 8-нан или. Процент победтен вашу пускай это хоттырайсын. Хата бит танка. Повредили ему. Тащи милый. Если я не гранни, конечно. Табыйын хаатыр бу кран бааҥын таппат хаһан даҕаны. Ити баар дии. Үс ытыттан биирин табар. Кычык простым побиттен лах этилер буолла дии. Дьон ньирбэтин син, оччо дьон даҕаны воскуйата буолла. Пускай играет на ВН-8, на середуху. Акаары баҕайын. Ханныгар танкалар, били, например, икки аҥаар, 2800, 2700 иин сердухалааххын, просте победан түрдүн түөрт бырыһыан. Табый, баһаалыста, табый, ну-ка. Снаряд не зашел! Так. Ну вот, сервер ЛРПП нормальный, 3-0. Только таппат. Да, таппата уже. Танком тут, танка буттан тулукта. Да, михим би выбор бу. Линкен нелялы демен соткаламмадым. Так, маны таппаппын баччараахтан. Хана! Получай снаряд! Что ты куришь, Кронваген? Туох буолан таптың? Туоштан таппатты ыттаххына табаҕын. Табардыы ыһыллаан таххына таппаккын. Барыта таҥнары. Так, бу манна турар быһылахпытта. Ох. Эмиэ картиен эрэллэр дьоннорбут. Эмиль 2 ханна иһин үүрэн бардын это. Борщ бар буоллаҕына мин принимай дам вам раз турукпун сөп это блин уже поздняк трепаться. Хотя блин ОМОН көдө көрөрө буолду. Борщ көстүөн надо. Меня иккистяных маабам. Э бу киһи барда. Чабарыкка. Так, первая линияға суперконь. Так, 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 так. Это нормально пока что. Пока что. Блин, эмискэ хоттуут теманна. Бархаба түһүнэннэр өлө алыктары. Вангую. Биһи дьон бу булачылар. Бу борщ мин хор дуру болу. Э, хо, ити киһи көстүбэтэн хаатыр ити. Ай, не танка ити ити таас кэннигэр танка хуоҕабыт олар наһаа да үчүгэй буолуо ити таас кэннэ читерская баа позиция. Көстүбэт сатан. Ытамман биддер көстү. Такка такка ытар уонна халайаалар. Так, ол өттүгэр хоттордулар. Тэкэллиннэр балар хайыхха кэтэһиэххэ бириэмэ элбэх. Привет с Москвы! Руслан Савинов, здорово, привет, так хорошо спал? Ага, хайа туох буолла, я из-за криков Джулуса проснулся. Ага. Хайа полициям бүттэ да, бүтэн ага, чохомулун кытаат. Ольга киирдэ, киирдэ көмөлөһөрүм дуу, постоянно Побуун бу сибигин оҥоруохта ол иһин рейтингэ быйы надо ранга игин буотах. Рейтингэ, ага. Эм тащигыныхта. Хоть мен билебин тащигыныхтаахпын. Гама тащигыммаппын. Мен оннук туох буотахпын киберспортсмен им буотахпын. Когда хотох тащигыныхпын, вон без танканы. Оннаагар ани тащигыммат дии. Yok дьоннору ылан сразу үлэ аллахтарына. Хата үс мүнүүтэ иһигэр дьонуҥ суох буолааллахта хата хотох тащигыныххыный. Попадание Шотник по эмиэ модулю. Шотниктаахха эмиэ оннук буолааччы тоҕо эрэ. Уонна кинилэргэ аккаунтун эмиэ тулуктаах. Кинилэргэ үчүгэй аккаунт түбэһэр. Эмиэ даҕаны. Хиник турбо сливтэрэ иһин баашса аҕайахпыт кинилэр киэннэрэ. Дьонноро өлөн испэттэр. Нормально. Өссө наоборот дамаг быдьаһаатыыллар быһылаахпыт. Мин дьоннорум өлбөтөхтөрүнэ, конечно, тащигынаан буолла. Хада өлө албыттарын кытта хоҕотох тащигыныххыный алт алта өттүттэн. Хада хоҕотох хэттэ танка эйигин эргиэн тур буоллаан тугу тащигынаар гынаан. Атаммап оннук. Эргитэн маан көрүй, истиэминэн бастакы буойбун. Онно хада тащигынаҕыный? Объясни мне, пожалуйста. Или надо включать чит на бесконечные хп. Итиннэ ким да тащигыммат. Бастыгы бойу көр эргитэҥҥин. Иистиэминэн хадда онньооппун. Мин тяжтагы барпар буоллаҕына базабар сразу кэлбиттэрэ. Моментально кэлбиттэрэ. Баҕар эн оннук буолуоҥ буолуор бим. Кыдын биир секүндэ буолуо баҕар. Крутой читтаах буолаҥҥын. Миэхэ оннук иин суох. Эши гыныахтааххын диэни дьон барыта билэр бу. Эттэ да хаастаах оҕо билэрин тащи гыныахтааххын диэни. Хотторуохтааххын просто диэбит курдук. Аты тащи гыныаххын если дьоннорун өлө аллахтарына yok. Вот они хатылар от. Анды үйәде танкалаабатах баа дьонно курдук. Мен манна онньооччубун ди. Миин кытта онньооннор дохуята хоттораччылар. Түөрт слив бар буолааччык. 1.19 6.2% победалаах буолтарбын кытта во взводе үс буоламмыт. Түөттэ уурчу хоттораччыбыт ди. Что ты хочешь сказать? Они не умеют играть, что ли? Тащи гынатыллар уох. Түгэн мады гулялабыт. Үс буоламмыт. Оҕотох буотахпыт. Блин, тем более оҕотохпун. Ол дьонно статистикалары жесткай ваша. Эн статистика не рядом не стоял. Оны хоттороллор, үс буолам хотторобут. Ол дьону хатаабаттар буотах. Сүһүлэргэ тонньото хотторон чөкөй бу. Үсүскэ буота, манна кызгу буотах 5 на 5 онньообаттар 15 на 15. Оонньууну билбэккэ олорорун аны онньообатах таҥкалаабатах дьоннор быһаахпыт. Это постоянно кыйбаппын, конечно, гынан баран. Буолуон туох-туохтаах бу. Хин кырды хотя бы 50 на 50 буолуохтаах буолла дии. Мин холорум маарыын хаса дөньяппар үс үс бойтан үс лиф этэ бэҕэһээ киэһэ это да утуйаары мунду хайдах э хайда этэй а бэҕэһээ киэһэ онньообутум биэс онньуттан биэс лиф аһара диэти баас аҕыс лиф субуруччу диэн наһаа диэн наһаа оннук буолуохтаах буолла хин кырдык скилтан эмиэ быһаарылыктаах бу хин кыратык 50 на 50 им булуктаах хотя бы хотя бы 45%. Аҕыс бойтан 8 сливов подряд диэн наһаа ынырык буолбатах да. Оннооҕор бүгүн дьэ оонньууну установкалаабыт дьоннорго оннук буолбаппын. Эми команда неме тащи гыныахтаах быгыратык. 14 киһи баар дии, эйигин кытта эн оҕотох буотаххына. Ол аата выбор буолла дии. Ол эбэһээт мин эрэ тащи гыныахтаам курдук. Ну буотах буолла. Бу эмиэ бааллар дии. Бу 268 эмиэ киһи олорор дии, оонньуу олорор. Эмиэ 2 киһи олорор. КПЗ 430 эмиэ киһи олорор. Тыына тыыннаах дьоннор олороллор. Бу билигин чүө баатык баран иһэрин билигин билигин көрөөр билигин. Тугар куһаан буолуоҕа. Миэхэ бу борщ мэһэйдии турар. Саатар сүөһү манна таас кэннигэр сахааламман турар аппаллан баран. Ыттаҕына биирдэ көстөр. Барбыта дуу барбатаҕа дуу. Мин онто аллан турабын. Борщ таххан таҕаны иэдээн. Так, тихо. А, бу киһини анныгар... О, хана! Прекрасно. Буош барбыт туохту, барбыт быһылаахпытты. Так, барбыт буоллаҕына оччоҕуна... Барбыт буоллаҕа бар барар буолла. О, блин, это буолуо. Ол аата баар иннэ да турар буолуон эпэ дьигинэ. Ити? Ким эрэ баар? Сүс сүүрбэт тыла. Сделай свою озвучку. Руслан Москвич, сделай свою озвучку. А, ну... Лень. Но спасибо за донат. Так, доктора. Ким эрэ көрөр, бу киһини түөс үскэ ким эрэ такайалар. Чэбин, бу еще баты баран иһэр эмиэ хотторааргын дыбыт. Какой-то ублюдок стоит. А хотя бу киһирингиннан көрөр. Отон бу манна ким эрэ турар, бу манна. Буршпут онно кэлбит буолан эп. Ыстырбы манна турар. Так, бурш, блин, сатана бу блин да баар эппитте. О, табы баһааста табы. Да, конечно, в пиксель таппата болу. Бу буршин рык мехедден турар, башы. Манна спокойно давкалык путын себе дигне. Если бы не этот человек, мистер Борщ, было бы все прекрасно. Но поскольку есть борщ, то это статьи и на нас пока кудали. Как говорят некоторые, тащигн. Он в хорошей что? В позиции стоит. А так на кагох. Арта гох, олген билген кайык бутакпыт. О, блин, 3 минут калды. Аны биреме битнен. Уманан бардакпына. Уманан бардакпына. Бу мехдига 121. Бу кихи үйәттен тыгылыга. Бу ме тыгылыр. Так тоже, блин, барта хаддар куама. Аре манан түгө матык. Пала бардактарына. Омон барды. Бу омон төһөлүктага бит олар. Кини маннык баргын хепете. Ең кырадык тугары танкуйдабыта болу бола ахын сепете. Может быть. Ең кырадык барын ятыгар иннерine. Мен манан кадакты бар кыам хоннигер. Эм билигин болағына бу балары рекет әркек тақпын. Оны бу жонно келбетте денир көйдөктөр. Мен марыңы командам курдук. Жоннор ботак марыңы команда мен бит олар бу биз 12 2 5 7 маннык кирем мал биттер рап буота. Алтыл бу буота өл биттере. Бу бор семе маннык тыгылы тур баккара, саханы тыгылы тур бакка храз маннык газтан келин өлө алыкта. Вот такая у меня команда постоянно. В основном. Оны ботактар дикүр бу врагтарын өйдөх палар. Даже врагтар гама не подставляются. Подставляйся гама полахына спокойно хотукун хэп подигна по идее. Өйдөх палар бит кибет бу 2 5 7. Рак. Көрү бу. 46% побед. Но он не подставляется, человек умный. Бу боштен явно лар болдум, короче. Попадание по модулю. Хаты көстүбэт бу, аяк метрти көстүбэт бу. Карар блин көстүбэккэ тыгасы. Аны бу тугун пушкам үйе таккыбат. О манан. Те келин көмөлүңүдү, көмөлүңүдү давкалы кырый чумулар. Келиңити баран якка, баран якка. Иди борщ этого не делал. Балгыняны бартны. Ага, он борщ так корона то. Это коттор аргын было. Ага, время битте. О, бу борщ ныкты кухан позиция, ё, посмотри, он бартны орда деди. Тоқтаққан бербәккен, ё, посмат. Бля, мен командам жоны бит олар эти борщ марын таққан өлбеп болады. Вижу пробитие. Баки бар, хепті. Доигрался. Давайте следующего. Лучше стырвы то ли, эти борщ баба. В следующий раз будь осторожнее. Иди барды, еще бат хотон хәрім теме хоттор дупыт. Иди борщ елка тоға менне. Я ман нағадда қынықтатыбын, қадда ташигынықтатыбын. Қалланты түйіқтатыбын, дөс санамын. Манан қадақта бар бақпын. Бу борщ қаян тұрыр. Қадақ скилл қайықпын хәби, қобуқпын сөби. Ортотынан бар бақпын. Ынарат түйерерген бардақпын. Ағуын бес сылағыр онны. Хотя можно было ынарат түйді. Лучше onun бар баққа. Эти омон түрде де баллайын баран. Аннатық 121 бар. Көрін тұры. Нұргүчі дүгін ятылыр. Бұл сүйілер. Противниктерим. Бу урон сайбатлар гаман, но они выжили, просто выжили. Нормально. Чубаты ключевой точкалар вон тураллар. Китбеттер, өлем бебеттер, таккан бебеттер. Нормально. Не булук так. Молодцы они, молодцы. Красавчики. Омон сая табыт. Бу баар бу өр баҕайы буойу быһа мин кытта төрдөн бес бырыһыннаах киһи. Туу туһаныаххын эти ахсааҥҥа да ааҕыллыбат киһи Бу 62 onu уровень 312 урон хайбыт. Туй бу маннык дьоннор кытта олорон хада туу булухын. Ты 10 аҕыс сүүс урон хайбыт. Ну остальные так себе. Нормально. Бу биһи борспут тыһынчанар хайбыт. Бионик килы хеттон это бу хотортаагыта Бионик килы алтон бес болла бу. Буойум элбэх олатын нырык элбэх тоҕотторбун баршы. Келинки биремя барта хоттуру этебин ханда да бар. Сервергин доллардан туха хух. Эбэһэт чумоларга сүһүлерге баратты баратты олора. Үс хоттору уже, үс лифт. Билигин төрдөн икки бырыһыннаах рак билигин үс онньуттан биирин явно хоппуп буолуохтаах. Тоҕо дьоннору чөйдөр тащигынан биэрэллэр. Ла пиздец хуйня бу сцена кэнники бириэмэ. Туохта положительный эмоции биэрбэт. Это Ру девекке бардым. Ру девекке ваша труба буолла дим. Ваша Ру девекке хаан хоппукуни. Үйэҕэр бидди да хоппатаан Ру девекке. Ру динга барык. Ру 9 меха ваша противопоказаны. Мин мин аккаумар Ру 9 кирен гранины да сотниги даҕаны аҕалынан ньутун. Хоть тоҕон тоҕус бырыһыннаах статья аҕалын хоппатта. Мин аккаумар Ру 9 эбэһэт хоттор. Чүбба сервер булукканады. Нар хотор курдук. Нар чөжөннүгү баран курдук. Удача. Удача тутулукта. Ну или взводта. Тежонун буллана туохтуу жаллар. Помощниктерим. Тыкалановистерим барта туох айданы. ГК айданы өлүһүн бартын хоҕото хыджа. Так, вызы. Вызынан барык. Там битэ. Зохан дораба, когда вы про рыбалку хасында кызлые макароны. Уже монтаж бүпүтэ Габес пеннер эти. Угу. То ГК у меня бакун. Отон... Нет, зачем ГК? Если ГК у нее был, на стрим был, бапа. Ыян рыбы стрима хох. Выдержим, что ли? О, старое доброе чувство азарта. Вперед! Стрим того баты диллер стрим на батаккана. Стрим на атаккананы был ГК того бол баты. ГК болар боланы стрим бол бат. Мен ГК охтом алырбын. Оны 15 минут кетеген. Хат бидди бою. Он ну 32 минут. Он аппайым олурун да ол. Ким оны туохтааны үшө стрим бол бат оны. Оны хөбләбәттер жоннарын раңылар хайырлар ин стрим снайпер диллер ин хакала көтүп хастаккана. Стримге нарар ин дидлер. Стримге үлбәт атыгыр тақана абурта кайта атыгырлар. Чау. Бу чифтейним халыбыра қаллы бу. Тугына қаллы манна базаға. Чака кәллі, қата кәләне. И семе манна бар бу кытыга. Сю, ес ту меме манна бар бу. Көрүңүтү бу маннык жоннор, маннык далба yoктар. Оню халны аттан уже кастерди туок болар. Да хотя бы отдавка лайктара. Ama yine toktama тура алатчылар. Бу жоннор хада принимай дабатылар маннык. Хинни принимай дабаттар толла барларын кәһет ихтарын әпәтә спокойно. Не пробиваю. Блин, че болду? Арта бырахта. Блин, мин күүскэ басты. Коман, таккыман да таккыман баһаасты, киһили ойнаат. Бээлер келлиннер. Так, ары мин нанным бараллыкпына. Гыма супер конь ДПМ дикой было да. Учифтейм башнятын не нюхтах кебу кебелен хеджерин не көр бакытта. Что-то ему повредил. Ага, танканул, молодец. О, есть то. Тура, тура, тура! Попал в модуль. Сырба сволота. Турина. Я что-то ему повредила. Один есть только ты, бар, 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 удуй духаяду, сука. Твоя охота окончена. Бу бар, есть то, есть тем, маннык бите бите олар кенни бититтен көрөллөр бу есть то нейин. Мада котор гынаты. А, бу. Токто, токто. Рельеф. Ча ыт кимере, ыттар болукка. Ага. Шутка. Есть тут угунан премиха. А, кене бил угун тугунан снаряд хажары. Броня не Привет, это пробита. папа. Пахай, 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 пахай. Та та та, есть тут там главное кирюх надо. О, супер көңөр ровный чуба защита лах турар ди. Леопард манны көрөр бахаста манны. О, бу супер конь вместе пока өлөрөй. Попала, но без урона. О, бу 705 быны кухамма хигелөппүн. Че бахаста супер конь кадар гының ди. А, табы чмо. Арта, ханна бар, икки арта лақпын, бахаста. Че давай, арта, ыл, ыл түгіндік супер кони бахаста. Үйе бір биддір көддөбін. Ай, каты твой жақай. Олық биддір көддөбін. Ыл супер кони арта, чумолар. Фу. А, облегчение. Улахан айманы. Энник. Энник он юқада кыны кыты. Извиняюсь. Мат кут бөғата. Тыл өс барта. Сыманны кини гыты агон ютар гынат. Гыты ага вашин не бедяч. Так. Угу. Ку, жестко айманным. Ата битти ди. Ата мен жол батан куйдаты им бітті, шөй баты. Так. Оп, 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 оп. 121, 261, это ма. Он же хороший человек. Ана манна. Амбо, жестко жоннор баллар епетті. Татара? Табы бахаста. Сыхы тәстім. Соткаламадым. Это моя вина. Ага. Уничтожен. Айо! Ким бититта? А, ОМОН де. Дебут маннык жоннор түбехтахтар. Нормальные пацаны. 15 төкке. Ныраңы мин командам котторда жигине. Мен мин ныра команда бырыгыхтата оны сервер. Булар пуппинен. Букуллалар. Бу бырдыр мин батыга таатылар, батыга таатылар. Оны хатан басты батылар. Кай бу тохан бар. Ру 4, ру 8, ру 9. Тур кайырды, ханна бар, ханна бар. Кине кухан жоннор бырыгыхтак тем барына. Еще бажонно көтүбө халды. Хотя есть то мин сыгы бар бит ажигине. Выживай дата долки. Ага, көрү бу. Есть то бин 0 урона. Ну, понятно. Кени бит нигит басыктат. 0 урона орар хиндик. Кебилин хайжа. Эс коттум что ли, неужели? Төхүү табын кайдак. Утуя мылак стримне олор арым. Лайки прожимаем, ребят. Тава чоҥҥута биир аҥаар буолла дии. Ыраатта. Эһи курдук стрим көрөһүп кибаар не корох киманы не бата барта буста. Ёлка. Вазик же билигин көрдөрөҕөн дии үчүгэй үчүгэй оонньоор бу үчүгэй картыгы. Twitch Prime ылбытыҥ да диэбит. Twitch Prime диэн тугуй да? Туй Twitch Prime диэн. Алей! Вперед! И пусть победит сильнейший, то есть я! Боевой пропуск а, танк это да? Ту или к году? Отпуск, отпуск. 250 лайков а, добиваем, ребята. Пожалуйста. Будьте добры. Так, ну, короче, сейчас я буду показывать вам мастер-класс международного уровня VBF in the World Championships. Chips. Вот так вот никак пробил. Нельзя стрелять. Мастер-класс, я же сказал вам. Буду показывать, как надо играть и как не надо играть. Вот, например, вот так стрелять. Это ни к чему хорошему не приведет. Следуя инструкции, вы должны играть так, чтобы играть нормально. Чтобы играть нормально, надо нанести много дамага. Чтобы нанести много дамага, вы вот так вот высовываете голову, немножечко стреляете, прогет-то готов. Надолго это запомнит. Какая тварь сказала ему, что я тут? На тебе. А, блин, ну... Хотел на скилл, но... Ой, нет, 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 нет. Вот это уже плохо. Это уже плохо, ребята. Так, отступаем. Медленно, но верно мы отступаем. Траекторию мы должны знать. Получить, потому что... На тебе! Пробитие не фиксирую. Почему? Почему пробития нету-то? Как же так? Как так? Как же так? Все, что было, все не так. Снаряд орудием, точно ступала. Так, мне вы помогайте, пожалуйста, помогайте. Где вы? Где вы, тупые? Помогите мне. Так, выезжать не надо, потому что тух-тух-торнеп, гуслялых-торнеп. Пока что у нас тоже отпуск, как у Семена, кем это? Семена Семеновича. Так. Хая? Ой, бутух, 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 баллайм турар. Инне тарым болу хатар. Реддакна. Лучше вон на. Так, ну ждем. Ага, беги бутура, был СТ-1, молодец. Неплохо, зашел неплохо. Поиграть в танки. Хороший человек. Эй, дах. А, вроде бы надо арапы. Шутка, это Мария, когда была. Блин, ну все, я поиграл, походу. Вот так вот аларм да. У нас же тут как бы... Блин, ну я не свелся, это понятно. Мой косяк. Ой, ты мангри, ты корынгути бахаста, камелюнгути мехакимере. Тортила бахаста, камелюхи. Попадание по модулю. А, черт! Мишень. У меня на тебя большие надежды. Давай не подведи. А, блин, ну его. как же так? Так. В целом, результат неплохой. Ыстадин кыры уһуктан уһуктан баран центрга барбыт. Хомяк просто бастар дьоннор уохтар. Сука курдук дьоннор. Ё басма. Ыстадин в бой диэни баттаабыт, онтон хаахтаабыт, онтон табахты таххыбыт, онтон дьа киирдэ. Суох танка Twitch Prime диэн баар. Билбэтим ээ, оннук ким баар хаҥа иттим. Эйиэхэ баара буолуо миэхэ суох Twitch Prime диэн. Ты особенный, ты избранный. Танка Twitch Prime нахуй. Так, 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 так. БН8 да таккубата. Хотя бы ол таккыты буолла барыта түстэ. Төһө балык хасын көрөрүн эмиэ Ташигын иен. Да, ташигын ыхтаатым да. Дьыдым узотка ньугунна мин кытта. Мин постоянно база туруум, оны я тиэм ташигын иен диэм. Оны туруум. Эн барыңын ташигын ыхтааккын. Көддөр ташигынан. Мин арованы бэм командаларым курдук я Отличный куйду шанс у көмөлүөм тебя хуа доказать база свое туругум аппайан превосходство. баран Не буоян ары подведи. быһа. Табактан киирем балконга киини көрөн кэлиэмин. Эн ташигынар, ташигын ыхтааккын эн. Дьыдым. Ташигын диэҕим. Онтон слив буолла диэҕим. Тоҕо ташигымматын диэн. Ташигыныккын эн диэм. Дьиэбэр хуохпут. Хуоҕун чоккой буолла. Рикошет. Что такое? Только царапнули. Эйин тубун бойун уруам, оны мин база турдугум макка аппалламан туругум бэмжи дьоннорум курдук. Оны миэхэ уон победа бэлэхтэр. Кэлби кэллэхпинэ уон победа бар буолуохтаах. Биир эми хоттору бар буолла эс ташигыныкын хадда хоттор буккун иди манна. Эс оттон хатаабатаҕым командам ташигымматаҕа ин командам инди таккын эн эс ташигыныкын оны эн тугун эми командаты. Оҕотох ташигыныктаакын. Он бести фра кайтылыкын. Все, встали тут памятником. Вот так, отлично! Гусеницу поправили! Go, go! Все, торонно тиллер буолу. Бля, мен хоттордум инде. Хотторум эттен, то хотторулар оны. Хоту ен, хоту, то хоттороҕун. Хоту ен. Бонню нябыттырды буаду. Просто явно хүз бүрген процессин 100% победа у него была, жди. Нарта шигнер была. Ему привычно, наверное. Бог игры было вар бепен. Все, встали тут памятником. Явно у него 98-97% побед. Потому что он что? Постоянно тащит. Он не знает, что такое сниф. Почему? Потому что он тащит сам. Один. Взвод какого-то хоотох. Карарын статистикатын киирен. Жүз бырыһын. Аккар дуохтуй. Бу кимде таккан биэрбэт, хадата сигнаны жаманна жыдым, хүбэлэр, мастер бога. Хада кынабыны? Бардакпа билиин өлөбүн, өлөрөллөр. Ян хадда кыныынте? Бардым даганы мне кобзец. Онтон манны турдакпын эн кыырын ди, тащигыны диэн, тащигын маккаан турдун ди диэн. Ну анда тащигына буны. Объясните мне, молодой человек. Научите меня играть. Пробитие! Блин, каток. Эх, Нужен ремонт. Goddamn, я теперь просто мишень. Так, два выстрела есть. Не зашло. Я же восьмерка как бы. Ага, чабарки баруна. Так, СТА-2 гвардеец. Блин, кайларга бары. Так, лапу манна. Так, канадым. Дыдым эбит олар ман таккаман иккеннерин тоғыта тахете. Тоғы тоғы дек кыгин ташигына. Мен кудук туру хуата. Оны таңара курдук игрокки. Не зашло. Мен кадакына бұны? Обычный игрок. Ой, пойми. Блин, гвардеец. Атакалыры ол. Ама тағыстақ партата. Нужен ремонт. Так, гвардея. Блин, гвардея деген лықпын сәбәрәрі, блядь, тетек Гусеница ыстыами восстановлена. барды. Можно ехать. Так, Эмили тезер бітті. Ага, лыққа. Пока что стой. Олықын токуйда. Икки бұты онына бар, үс бұты кеми. Скорпион Иисус 130. Ота Скорпион манна бар булын хепті. Блин, Скорпионтан лақпына башы еден болырды. Так, қадақтығына кәмі тұқты. Дефать будем. Гвардия Рубен хәре пипмыты. Эхо. А там пыты. Блин, қайда бар еді. Мені қабанлық қайып. Вот это очень Ну как неприятное броня не попадание, пробита? очень. Ёлки-мата, ой, роско. Это же гребаный Эмиль. Так. Эн Исуну көрөҕөн да баһаста ис. Бу манны кекиллериме, өлүмэ. Тащигин хатаама просто тур. Как некоторые. Болланы манна. 130. Блин, ой, оспар келен хэпэми. Так, сначала минусуем, потом как-то. Ну чуба положение бар, гдан баран. Блин, манас баппыны, блядь, Эмиль барди. Тупигнным. Иди барди. Ну и броня не пробита. Блин, ну как так? Ойоҕоһугар туох бронялаабыт олар ити сүөһүгэ. Блин, баҕар ааһалбыта буо диэммин. Дьыдыым тылын истэммин, тащигын хатыы олоробун. Бараммын. Турдахпына мөҕүллүөм диэн. Хули тащигын маккаан аппаллама турбуккун, хотторбаккаан ол кэнтэн диэди. Экшен тиийбэт үһү дьоннорго. Мэ. С этим покончено. Арта ол дикки бар бит. Ол дикки бар. Лин олохпун Эмильга тупойдук биэрдим ди. Дьэмнэ өстөлөрдө бүттүм миин таххан. Ничего страшного. Азай банни бен барды бит Нах.